ho, hey, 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 ho, hey, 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 ho. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e manofo faatasi ma olioli. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e manofo faatasi ma olioli. Pea ona ou E muamua pea ona ou faatalofa ma ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga vavalalata i lenei taeao matagofie i Lona alofa ma Lona agalelei. Tatou te sisi ai foi le fua o le manumalo i le suafa mamalu o lo tatou Atua, i le Tama, i le Alo ma le Agaga Paia, i lenei taeao matagofie, i le maleifua mai foi o le tatou mafutaga o le Maota o Samoa, viiga o lenei taeao matagofie, ia sii le viiga ma le faafetai i le Atua, lea ua tatou toe maua foi lenei mafutaga taua, aemaise foi tatou polokalame faagasolosolo aua foi le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Lea ou te faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi o le faasuaga a le Atua i so o se fatafaitaulaga, i tou susuga i faafeagaiga, o ao faalupega, faapea foi lupe o le Talalelei, afioga i alii patele ma ositaulaga, aemaise le tapuaiga o le Ituaiga Sa. O le paia lava lea i le afio o le Ao Mamalu o si o tatou Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lana Masiofo. O le afifio lava lea o Ao ma Papa i le maualuga o Aiga ma latou Tama, Tama foi ma latou Aiga, le saofaiga i luma o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua o le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tatou Malo mai Amerika Samoa, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo. O le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai o le Senate po o le Senatoa, o le mamalu lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le Afifio o Faatui ma le Laau na Amotasi, Tootoo Faleula ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, o le amataina foi lea o le tatou polokalame pei ona fofogaina, ia, o le tatou polokalame foi lenei aso, ia, o lo o faapena ona faatalitali mai le Afioga i le Atatanoa Tesa, aua foi se tatou mafutaga, ia, ma le tatou Tama, ia, po o le Afioga foi i le Taitai Sili, le Susuga ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lana polokalame masani. Ia, maau mai pea le nofo, Mike, mai se viiga o le Atua, tatou fesootai atu loa ia Atatanoa Tesa i Samoa. O le viiga lena a le Atua na saunia e le aufaipese o le Lesina o le Filemu, ia pole mai le Ekalesia Katoliko mai Rooty Hill. Ia, o le pese e faapena ona tatou faatalitali ai foi ia le tatou pokalame ma le Afioga i le Taitai Sili, ia lea ua fesootai atu i tatou i Samoa le Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, ou te faatalofa atu foi i luga o le matavasega i luga o upega tafailagi, i luga o le YouTube channel. Ia, o lea ua muamua mai lava le Afioga i le augafaapae o le tatou pokalame, fetalaiga ia Tiotio Nuuese Paula Banks. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa faapea foi le tausala ia Inu Mike Toleafoa, ma paaga uma o le tatou mafutaga i lenei taeao. Faapea foi ona faatalofa atu foi i le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Afioga i le Faletua, faapea foi le Vaega Faaupufai i le HRPP, ia ma tatou supporter uma lava i lenei taeao fou. Faafetai tele i faamanuiaga mai ia Paula Banks po o le fetalaiga ia Titio Nuuese. Ia manuia foi mafaufauga faaleagaga i lenei taeao Toleafoa, faafetai tele lava. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Atatanoa le Tesa i lenei taeao. Ia faapea foi le susuga ia Robert Peterson, taeao manuia, manuia faatalofa i paga uma lava le tatou pokalame Toleafoa, faapea foi le susuga ia Mike. Ia faapea foi Faasolopili, faatalofa, talofa lava lenei taeao manuia i le matusega, i lo faapena i luga o le YouTube channel. Ia faapea foi i luga o le tatou Facebook, e faamalulu atu foi, ia ua le maua foi le tatou avanoa, tatou te faatasi ai ma le Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia se taimi, ia tatou toe mafuta foi lea, i ona i tuatuanoa le maalofia lava, ia e le mafai ona ou faamatalaina, ia se i afio mai lava le Tamaitai o le Maota, ona i ai foi nai faafitauli, aemaise foi ia tuatuania, ia e le mafai lava ona alo i ai tatou, e ao ona faataunuuina. Talitonu foi lenei taeao, silasila mai foi le mamalu o le atunuu, ia o le laei lea ou te laei atu ai, ia o le laei na mai le fetalaiga ia Augofia Finale Maalii, ia faapea foi le faletua, ia po o le tausi ia Sula Manaia, Daisy Manaia. Ia o lenei foi laei ma lenei faasolo, ina mai i le la faigamalaga atu ma le nofo alo, faamanatu le 21 tausaga se tasi foi o la alo le susuga ia Saia Junior, faapena ia ona fai meaalofa mai ai le tatou pokalame, ia lea ua ou faataufuina se laei mai Hawaii, ia mai le faigamalaga a le fetalaiga ia Gofia. Faamanuia le Atua Gofia, ia aemaise foi lau Afioga Sula, le agalelei ma le agalofa i le tatou polokalame ma le faaauauna e faapena ona teuteuina ai le tatou polokalame aua foi le matagofie o le Atua i le silasila mai o le mamalu o le atunuu aemaise foi tama ma tina matutua. E faapena lava le fegasoloai o tatou i lenei soifuaga, tatou maua le agaga o le fealolofaai ma le tatou fetufaai, aemaise le tatou feoeoeai. Ia, o lea ua tapenapena foi se tatou talatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia tele lava manatu, ia ma tulaga foi e tatou te fesili i ai, ia ae te talitonu foi lava o aso nei e puupuu ai foi le tatou polokalame ma lana Afioga, ia e tusa ai foi ma tulaga o fonotaga a le tatou Palemene. Ia, o le mea lea e te talitonu e ese foi le faamaoni ia ma le tulai mai foi o mea o taitai, e le misi lava se polokalame a le Afioga i le Taitai Sili, aemaise lona taimi, aemaise foi le auai atu i fonotaga aua foi le manuia o si o tatou atunuu. Ia tatou iloa lava le mea lea ua tupu nei i le tatou atunuu, e tafafao lava ia isi, ae galulue lava isi. A o le faataitaiga lelei lea e fai mai e le Afioga i le Taitai Sili, ia ua o ia se taitai ua iloga i totonu o le tatou atunuu. E le faapea ou te tautala ona na faapea foi le te taumafai, e leai. O le tala moni ma le faamaoni, tatou iloa lelei, Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, ia 23 tausaga, ia pe 22 ma ona tupu, 23 tausaga o avea ia ma Palemia ma Taitai o le tatou atunuu. Mai faatusatusa i le tele o taitaiga o le tatou atunuu i taimi ua mavae, tulaga ese le tulaga ua faaeaina ai Samoa i lalo o le taitaiga a le HRPP i a latou taitai le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau Eti faapea foi le Afioga i le ia Vaai o le Aloalii, ia a lea ua soo mai ai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia o ia se taitai ua matua maoae lona tulai mai, ia aua lava le gasegase o Malo ma le faatautauina o le tatou faatautai le tatou sa mai ia tausaga e tele. E i ai foi taimi sa tatou luga laloa ai foi le vaitaimi o le HRPP o mea lava e tutupu, ae peitai ane ina ua finale ua fai foi se malologa o le HRPP e tulai mai le vaega lea e tau o le FASA. Ia ua tatou iloa, ia lea la ua fasa ai faapea le tatou atunuu i tulaga o lo o i ai nei. Ia e le faapea e i ai se isi e tautala e finale tatou te finauina ma tatou vaavaai, e le tatau ona tatou o faafasa faapea. Tatau lava ona tatou taula le tatou sa ma see lelei aua ia le siitaga, ia aua le manuia lautele o Samoa. O le tulaga lea e i ai nei, ia ua aumai faapenei uma lava penei ia le fasa i so o se itu o lenei lalolagi ua feosoi mai uma tamai vaa o le fasa, faapena ona taofia ai le sa a le atunuu. Taimi nei, tatou finau mo se manuia. Tele o taimi tatou te talanoa ma faamalamalama, ia ae o lo o faapena lava ona i ai lava le agaga o le faapogisaina o tatou. Le ala foi lena e taua ai tele le polokalame o le Afioga i le Taitai Sili, ia aua ne i tatou uo pogisa, ia tatou uo malamalama. Ia, e i ai le upu foi lale, e lelei lava le goto o le tatou sa, po o goto le vaa o le atunuu, ia a la e goto uma lava tatou faatasi, uma lava tatou. Ae leaga le mea o le tatou gogoto i lalo e se taitai o se tagata o lo o faapena ona tatou talitonu e le o savali i le faavae o le tatou atunuu. Ia o le mea lena na fai faapitoa ai e tatou tuaa ma matua o Failagi, aemaise e popoto i lena vaitaimi, faatulaga le faavae, o le faavae po o le tapasa lena e alu ai pe folau ai le sa o Samoa. Peitai ane, ia lea ua tatou o atu i mea o lo o i ai afa ma mea o lo o faapena ona sou ai le vasa, e iu ina faaletonu ai le sa o le tatou atunuu ona ua taitai e tatou i ni tagata pogisa. Ia, pei o le tatou Palemia o lo o i nei ma le latou faigamalo o le FAST, ua latou taitaiina i tatou i le auala pogisa. E le tatau la ona tatou tuulafoai, e le tatau foi ona tatou nofonofo, e tatau lava ona tatou tapena, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, afai e afaina, afaina atu foi ma tatou foi fanau, e le na o latou, tatou uma lava. Le ala la lea i tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua, i Lona agalelei, Lona alofa ma le malosi o lo o faapena ona foaina mai tatou, tatou te finau ai. Tele o taimi ua tatou iloa nei i le sau o le tele o le taufaaleaga ma le sau o le tele o le taufaasese, e leai se mea fou i lalo o le mata i le la nei. O nei mea uma, ua uma ona faatino. Pau o le tatou galuega e fai, o le tatou savavali ma mulimuli tui i ala ua uma ona faataumuaava i le tatou Alii Faaola, o le amiotonu lea, pau lena o le tatou saofaga, e le gata i le manuia i le tatou atunuu pele o Samoa, ae tatou saofaga i le ola e faavavau. Ia o le tala lea e faapena ona talitali ai foi le Afioga i le Taitai Sili ma lana polokalame, ae se i toe fesootai tasi atu i le Afioga i le Atatanua Tesa ae Mike, aemaise viiga o le Atua, faanofo filemu ai le mamalu o le atunuu. Faafetai lava. Thank you. Hallelujah. Sa te lagona mai le taele o lou fatu. Ni leo o musumusu mai ia te au. Ni upu o te le malamalama ai. Mauiga loloto ua faanenefu mai. Valaau mai o te soso atu. Ma ia ou lafoina mea uma. Valaau mai pea ou te savali. A o lafo ia tau le afiafi. Ona o tuua ai lea lou vaa. Ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto. Iesu e toe fai tosi au mou soo. Ou te iloa i oʻu manatunatuga, pe a e faato mai timuga. Paʻi malu mai oʻu aso uma. Faafiafia mai pe a o manua. Ma o te toe fia loa tasi lava. Ma mautinoa i oʻu mafaufauga. O te talitonu i uaga malu. Pe a o savali i le vao matu. Ona o tuua ai lea lou vaa. Ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto. Onosai i le tatou atunuu aemaise foi tama ma tina matutua o le tatou polokalame. Ia, lea ua maua mai le tatou sootaga mai i Samoa ma le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia o lea ua toe fesuiai atu i Petesa na i le Maota o le Taitai Sili, ona o nai tuatuagia le maalofia foi sa faapena ona auai atu ai le Afioga i le Taitai Sili i tua, ia lea ua maua mai le valaau i le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia o lo o faatali mai i lona maota i lona afioaga. Ia, pei finale a ua le i le tatou Ofisa Autu i Petesa, ia pei o tulaga pei na fuafuaina tatou te mafuta ai ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ae peitai ane, ia, o le tulaga lava lena o lo o faapena lava, ia, mau foi le onosai ia i tatou, tatou te iloa lava, ia, e tofu lava le aso mo ona galuega, ia, ma tulaga foi faapena foi ona tutupu mai. Ia, e le avea ma mea na tatou vaivai ai pe tatou te le lava ai, ia, e tatou faamalosi, ia, e faapena lava ia agaga o le tatou finauga o lo o i ai i le taimi lenei, ia tatou taumafai ia tatou malolosi e finau, ia faapena foi ona tofotofoina i tatou. Ia e leai se mea e popole ai, o lea foi ua tapenaina foi le tatou malu faaleagaga, aemaise lava tama ma tina matutua, aemaise foi tatou uso ma tuafafine ia Keriso, faapena lava ona tatou piiama i le Afioga Paia a le Atua, ia e aumai ai le avanoa e tatou te malamalama ai ma tatou malolosi ai mo le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. A maea lea, fetau lelei ma le taimi e taunuu ai le Afioga i le Atatanoa i le Maota o le Afioga i le Taitai Sili, ia ona tatou mafuta foi lea po o le a foi se mea o faapena ona saunoa mai ai le tatou Taitai, ia ma fesoasoani foi mo i tatou i lenei aso. Ia o le aso lenei, le aso 17 le masina o Ianuari 2024, ia e faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi ia tama ma tina matutua, ia aua foi le latou foi aso taitasi, ia fai ma matamata ai ma faalogologo ai i le Afioga Paia a le Atua, e faapena ona tapena ai ia le latou foi tapenaga, le a lava le taimi e faapena ona valaau mai le Atua ia i tatou taitoatasi, a lo o sologa lelei lava le soifuaga ia ma le olaga o lo tatou ola ai ma le faatuatua i lenei lalolagi. Lea ou te toe faatalofa ma faafeiloai atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi maina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia o le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, ua maua mai le Tusi o Efeso e 4, o lona fuaiupu e 25 e faagata mai i le fuaiupu e 28. Ia faafofoga ae o le a ou faitauina. Efeso o lona mataupu e 4, a o le fuaiupu 25 e faagata mai i le fuaiupu e 28. O lenei, ia outou tuuese le pepelo, ia tautalatala faamaoni taitasi ma le la te tuaoi. Aua o itutino lava i tatou o le tasi i le tasi. A outou ita, aua le agasala ai, aua ne i goto le la o ita pea outou. Aua foi ne i tuuina atu e outou se mea e mautū ai le tiapolo. O le gaoi, aua ne i toe gaoi, ae lelei ina faamalosi o ia i galuega a ona lima i mea aoga, ia maua ai e ia se mea e avatu i e ua matitiva. O le fuaiupu e 28, lea ua fai ma tatou autū, tatou te manatunatu ai, faapea, O le gaoi, aua ne i toe gaoi, ae lelei ina faamalosi o ia i galuega a ona lima i mea aoga, ia maua ai e ia se mea e avatu i e ua matitiva. Ma le fuaiupu e 27, aua foi ne i tuuina atu e outou se mea e mautū ai le tiapolo. Manaia la le fuaiupu e 27 e faapena ona taulai ai o tatou mafaufau. Aua ne i tuuina atu e outou se mea e mautu ai le tiapolo. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. O le upu a le Alii. O le fesili la ua tulai mai ia i tatou i lenei taeao, o le a le kerisiano faaleaganuu? O le tasi lea mea o lo o faapena ona faavaivaia ai le toatele o tatou, aemaise lava tatou nei o tagata kerisiano, ia ma faapena ona le mautu ai foi tatou i nisi taimi ona o le aganuu ma le faakerisiano. Lea la ua luiina le tatou mafaufau i lenei taeao, o le a le kerisiano faaleaganuu? Po o le a foi lenei mea ua taua o le kerisiano faaleaganuu? E masani tatou i le faaupuga lea masani ona fai e isi, faapea, e tu le lotu i luga o le faamatai. Ia o nisi foi faapea, e tu le lotu i luga o le aganuu. Masani lava ona tatou faalogo ai. Ae manaia, se i o tatou talatala i lenei taeao tama ma tina matutua, po o le a le uiga o lenei mea o le kerisiano faaleaganuu. Ia ua tatou iloa si o tatou atunuu, e o lua lava le faakerisiano ma le faaleaganuu i totonu foi o upufai o le tatou atunuu, tonu o nuu, ekalesia, e apalai lava mea ia e lua. O isi na o le faakerisiano, a o nisi faakerisiano ma le faaleaganuu. Pe faapefea foi tatou manatu foi i pulega a nuu, faapea e mamalu le galuega a le Atua i pulega a nuu ma le faamatai. Ia, e le mafai ona alofia aua o mea tatou te faalogo ai pea ma tatou faalogo ai pea. Pe faapea foi isi, na tofia foi e le Atua Samoa ina ia pulea e matai aua lona suafa ua vae loa i ai. Ia o le tasi foi lena pese sa luga lalo ai foi le aufai tofa mamao a le atunuu. Ia aemaise foi le faautautaga loloto, ia aemaise foi le tofa mamao aua foi le aufaigaluega totofi a le Atua sa felafolafoai uma i nei faaupuga. Ae ui i lea, e toe foi lava le tatou fesili autu, o le a lea mea o le kerisiano faaleaganuu? Le a se tali mai le Afioga Paia a le Atua tatou te faasoa ai tama ma tina i lenei taeao? E i ai tagata ua faapea mai i latou e talitonu i le Afioga Paia a le Atua, ae peitai, o latou olaga e le o atagia ai se faatuatuaga o galuega a le Atua. Ioe, o le tele lena o lo o i ai i lenei vaitaimi, aemaise lava le tatou o le lalolagi o Samoa, o tagata ua faapea mai latou e talitonu i le Afioga Paia a le Atua, ae peitai, o latou uiga ma latou olaga e le o atagia ai se faatuatua i le Atua, po o galuega a le Atua. Pei ia le upu foi nale e masani ai tatou, e sao ae le ao. Le uiga a tau tatala mai ma fetalai mai ma saunoa mai, o le matua sao lava, ae a faatino loa, ua le sao. Pei tau o tutusa ma le upu lea tatou te agai ai tau faamalamalama le va lea o le kerisiano faaleaganuu. Lona uiga latou te talitonu i le Afioga Paia a le Atua, a o le olaga o lo o ola ai, e le o atagia ai se faatuatua i le Atua, e le o atagia ai foi se galuega faale-Atua. E toatele uo ma e masani latou te ta'u latou o kerisiano, ae o a latou olaga e matuā atagia ai lava, e matuā le atagia ai lava se foliga a le Atua, po o se vaaiga i galuega a le Atua. Pe latou te mulimuli foi iā Iesu Keriso e tusa ai ma auala o lo o tusia mai i le Afioga Paia a le Atua. O lona uiga, na na tau a latou a Kerisiano, a o le faatinoga matua fuamoa lava. Ae ua talafeagai lava ona taua i latou o Kerisiano faaleaganuu. Lea la tau vavala mai ata, pei e foliga mai o tama la ia, lea e tau maua mai le autu, tama la ia e tau o Kerisiano faaleaganuu. A talanoa mai o latou o Kerisiano ma talitonu le Afioga Paia i le Atua, ae a faatino loa, ua ese loa le mea ua agai ai. E i ai le olaga faakerisiano, e i ai foi le talitonuga faakerisiano. E i ai lava le olaga faakerisiano, e le tau ai fua le aganuu, ia po o tu ma masani o se atunuu. Pei e refer i tulaga e masani ai se atunuu, ia o tatou, o tatou aganuu. Ae i ai lava le olaga faakerisiano. Lea na faatino e le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ae o le mea ua tupu, ua palu manini faatasi le aganuu ma le faakerisiano. E mafai ona tatou iloa ia talitonuga pe a faailoa mai i o latou amioga. Lona uiga, e te fiu e gagā le ketea, e iloa lava le tetea. Pe te fiu foi e gagā le tamaimoa, e ioio mai lava. Lona uiga, e mafai ona tatou iloa ia ituaiga talitonuga, auā e faailoa mai i latou amio. Lona uiga e le mafai ona latou gagāina ia mea. O le tala faataitai, a se tala faataitai i tuu mai ia i tatou, o le suafa o le pati lea o le FASA. Fai mai le suafa o le pati lea, Faatuatua i le Atua. A o amioga ma auala piopio ma auala faaalatua i le soli faavae ma le soli tulafono, ua le ogatasi ma le igoa o le faatuatua i le Atua. O se tala faataitai. Ioe. Pei o se tala faataitai. E fai mai o le autū o le tatou talanoaga, o le kerisiano faaleaganuu. E talitonu i le Afioga Paia a le Atua, ae le o atagia ai se faatuatua i le Atua i a latou amio. Pei la le suafa lea o le pati lea o le FASA, po o le Faatuatua i le Atua, pei ona lausilafia ua tatou iloa uma. A o amioga la a le pati lea o le FASA, i amioga piopio ma auala faaalatua i le soli faavae ma le soli tulafono pei ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ua le o gatusa ma le igoa o le faatuatua i le Atua. Pei o se tala faataitai lena. Ua avea ma mea ua fenumiai ai le faatuatuaga moni o le tagata kerisiano i le Atua. Lea lea ua lualuagia e faapena tatou. Ua aumaia le mea lea e tatou te talanoa ia tatou malamalama i le tatou savaliga o lo o i ai nei, ua lualuagia ma ua fenumiai ai le faatuatuaga moni o le tagata i le Atua ma le faatuatuaga o tagata kerisiano i le Atua. E i ai tagata ua faapea mai latou e talitonu i le Afioga Paia a le Atua, ae peitai, o latou olaga e le o atagia ai le faatuatua i le Atua. O le tali a le Afioga Paia a le Atua i lenei fesili, i le Mataio e 7 o lona fuaiupu e 20, o lea foi tou te iloa ai i latou i o latou fua, o lona uiga a uma ona toe fanau fouina ma talia Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola, ona tatau lea ona faaalia lo latou faatuatua i galuega ma a latou amio. O le tali lena o le tatou fesili o lo o maua i le tusi a Mataio e 7 a lona fuaiupu e 20. O lea foi tou te iloa ai i latou i o latou fua. O lona uiga, a uma ona toe fanau fouina ma talia Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola, ona tatau lea ona faaalia lo latou faatuatua i galuega ma a latou amio. E le gata i galuega ma amio. O le tala faasolopito e uiga i tagata kerisiano, o i latou o ni tagata ua sili ona lelei ma aoaia, po o ni tagata ua sili ona lelei ma amio pulea. O le tau lena e tau ai tagata kerisiano. E le gata i le pulea, ae ua uma ona aoaoina lelei. E a la lou kerisiano? E amio pulea? Na aoao lelei e lau faifeau lou kerisiano? O le soo tagata o le upu amio pulea ma le upu soo. Soo lea tatou te iloa soo Iesu. E o atu ia outou e talai i le talalelei. Ma le amio pulea. A tuufaatasi mea ia e lua, e matua manino lava o le avea la oe ma soo moni Iesu. Ia e matua mataala ma e saili le olaga pulea ma e savali le ala na faataumuaava e Iesu Keriso, o le ala o le faamoemoe e pei ona tatou savavali ai nei, o le sailiga o le amiotonu. O le mea tonu lea ua le mafai ai ona see i luma le tatou sa faapea foi tatou aiga faale-Ekalesia. Ua poloka, ua le mafai ona see. E le o le tele o a tatou lauga ma a tatou talitonuga, ae o le tatou savaliga ma le tatou amio pulea o lo o tatou ola ma soifua ai i aso uma. Ioe, e le o le tele o le pisa ma tele le tautala ma lauga ma lauga ma ia talitonuga ma tatou manatu. A o le aikia o le tama o le tatou savaliga i o tatou amio pulea i aso uma o lenei soifuaga. Tatou te moomia le toe faafuisia o tatou i faaooga na taitai ma uma na faataitai mai ma aoao mai Keriso ia te i tatou. Ua na o le pau lena o le auala lelei e mafai ai ona toe amata ma toe timai le upega o le tatou mulimuli i le auala ua uma ona uia e Keriso ma ana aoaoga faa-Kerisiano. Uma ona tapena. Tapena e Iesu Keriso nei mea uma mo i tatou. Ia, fesili ifo, fesili ae. Ea, o fea la e te amata ai, po o fea tatou te amata ai? O le mauaina o le ola o lo o iā Iesu Keriso, o le amio pulea a le tagata lava ia. E na te taitaiina ai lona lava tagata ma lona aiga i se olaga tamaoaiga atoatoa ma lelei. Lona uiga oe lava le tautai o mea uma. O lou lava tagata. A tatou fua i le tatou ulutala, e i ai lava le faakerisiano ia. E le lualuagia e faafaigata ai lou savaliga. Malamalama lelei, e tatau ona tatou filiga e mulimuli i tulaga aao a Iesu. Pau lava lea. Mafaufau i Iesu, mafaufau i mea na fai e Iesu, savali i ona tulaga aao, i le mafaufau ma le laulaufaiva pulea. I le mafaufau ma le laulaufaiva pulea, e le tatau ona tatou tuuina atu iā Satani. Lea la ua fai mai ai le Efeso e 4 lona fuaiupu 27 lea na tatou faitauina nei. A ia e savali i tulaga aao o Iesu. Le Efeso lena e 4 lona fuaiupu 20, aua ne i tuua se avanoa i le tiapolo, saofai ai totonu ia te oe. O Iesu e na te aoaoina ma faasino i tatou i le auala e faatoilaloina ai le fili po o le tiapolo o lo o faiaina ai pea tatou. I nisi o tatou e faiaina ai aso uma, aso uma, aso uma. Ia, a lea ua faasino mai Iesu le auala tatou te manumalo ai i le tatou amio pulea. Ia saunia i tatou mo se olaga fou ma le manuia. Manaia le faamalosi mai o le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao. Afai ua tatou faiaina ma faiaina, le avanoa lelei lea e toe timai le upega. Lea ua faapena ona fetalai mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao. Lona uiga, aua ne i maua se avanoa e saofai ai le tiapolo ia i tatou, ona pupula lea ma tatou iloa faasino mai e le Atua i le ala i le Agaga Paia, Iesu Keriso, i le auala tatou te faatoilalo ai le fili ma le tiapolo, ae saunia ai tatou mo se olaga aoga ma le manuia. Ia, e ala. Ia, e le faigata le filifiliga. Leai se isi o tatou e le fia manuia. Leai foi se isi o tatou tatou te o savali i se auala e tatou te faaletonu ai. Tatou te naunau uma. Tatou o i le lagi. Ana le pau lava lea i le auala na o Iesu Keriso. O le fai le finagalo o le Atua, o le a le finagalo? O le amiotonu lea. I lena, tapena, tatou finau i le lalolagi nei mo le amiotonu o le Atua, aua le tatou malaga sa. Amene. Alofagia e le Atua lana upu, ia aemaise foi lagona faaleagaga, le malu faaleagaga, tama ma tina matua, manuia lava le tou aso. A o le taimi nei, na aumai se viiga o le Atua, ia ona tatou agai atu loa lea i finale ia Atatanote sa, masalo ua taunuu i le Maota o le Afioga i le Taitai Sili, ia mo lana polokalame e pei ona masani ai. Faafetai lava. Mike, aumai se viiga o le Atua, faamolemole. Atua. Ia lea ua tulai mai tatou taimi, ia lea ua 9 minute, ia po ua 8 foi minute ua tea ai le itula e 8 i Sini, Ausetalia nei. Ia, te iloa, malo lava le onosai, lea ua uma atu le malu faaleagaga, tama ma tina matua, ia, lea ua maua mai le tatou sootaga mai le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia, pei lava lea ua taunuu Atatanoa i o i le Maota o Toeaina pei ona tatou faatalitali i lana polokalame. Ia, a o lenei foi aso, e pei ona taua foi le tatou aso, o lo o faapena lava ona saogalemu, e faapena foi ona maua foi le agaga fiafia, ia o lea lava ou te malolo i lenei vaiaso atoa, ia e pule lava tatou i le taimi e uma ai le tatou polokalame, ia e faatulaga lava e tatou e fetaui mo i tatou, aemaise foi nai a tatou matua tausi. Ia ou te iloa ia e faapena ona tatou lava mai pea le onosai, eseese lava aso, lenei foi aso ia ua faapena foi ona tilei mai Samoa, le Afioga i le Atatanoa, ia lea la ua te iloa toeitiiti lava fesootai mai Atatanoa, ia ona faapena loa lea ona tatou agai atu loa e fai le tatou faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ona o nisi foi o mataupu sili ona taua, ia faapena ona momoli ai pea le toe soifua ia ma le tatou finauga. E manaia foi le finauga o lo o i ai nei tama ma tina matua. Malo lava le fai tatalo, malo foi le onosai, aua ou te iloa, ia a ulu tafega, ia ua selefutia ia Vaisigano. E faapena lava le tulaga o i ai nei mea o polokalame. Ia a oo loa i le taimi e afaina ai foi le tatou polokalame, ia ua faanoanoa foi tama ma tina matua, aemaise pe a vaai mai tatou te pe tatou te faapalupe foi lele tatou te le finau malosi. Ia o le taaloga lava o lo o i ai tatou i lenei vaitaimi, o lo o faapena lava ona tatou taaalo, o taaloga o mafaufauga, ia aemaise foi o lo o malosi foi le sau o le fili. Ia ae malo lava tatou, e malo lava tatou pe a tatou pipii i le Atua. Aua o le Atua e mafai ona faatoilaloina uma lava mea uma o lo o tatou finau ai. O le mea lea o le faamalosiau lena i nai tama ma tina matua. Ia o le tele o taimi e te mafaufau ona o ataata la ia le talofa e. Ia e a vaivai foi le una'i a Toleafoa, ia tatalo. Ia tatalo aua e le faapea foi o le a malosi ai pea le tatou polokalame i taimi uma. E i ai foi taimi e sau ai foi le alii o le lalolagi ma ana foi mea faanenefu. Ia ona faapena foi lea ona vaivai, ia ae mea sili ona taua, o le vaai mai ma le silasila mai o fofoga o le Atua o lo o tatou finau pea. Ia aua o tatou, ia na o le finau lava, ae le o i ai se tatou malosi, seivagana ua papae mai aao o le Agaga Paia ia i tatou o le Tolu Tasi Paia, ona maua ai lea o le tatou malosi. Ia tulaga foi lea o tatou i ai i le taimi nei, mo le faafofogaaga foi a le mamalu o tama ma tina matutua, ia so far so good. Lona uiga, o le agai o le tatou savaliga, lea ua faasolosolo ai ina lelei ma manuia. Pei foi le aso ananafi sa tatou faamalamalamaina ai ni vaega tetele lava se lua pei ona i ai le aso ananafi. Tatou iloa lelei le tele o le tatou taimi na alu le aso ananafi e faamalamalamaina ia le tele o nei mea ua toe lagalaga mai ia e le toatele ia o le au faasalalau ia, latou lea o lo o latou talaia, pe o latou lea o lo o faapena ona faaaupegaina e Satani ma ana mailei e omai e faaleaga le, le tatou atunuu ma le agai i luma o le tatou atunuu. O le tatou faamalamalamaina o le mamalu o le atunuu e mafai ai ona tatou tutū faatasi e keke'e atu auala faaalatua ma auala o lo o faapogisaina ai tatou ia le faigamalo agasala o lo o i ai nei. E te le ma e tau atu, aua o le faigamalo lea i ai nei, ia a faatusa i le Tulafono a le Atua, o le faigamalo agasala. Ae a faatusa le Tulafono o lo o faapena ona faavae ai Samoa o lo o lotolotoi ai le tolu tasi paia i totonu o le tatou Faavae, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono. A tatou agai lea i le Afioga Paia a le Atua, o le faigamalo agasala. Ae tatou agai lea i le tatou Malo Tutoatasi o Samoa, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono. Lea la e i ai a tatou taitai, lea foi la e i ai le tatou aoaoga i lenei taeao i le tulaga lea o le faakerisiano o le faaleaganuu. Lona uiga la, o le a lenei mea o le kerisiano faaleaganuu? Ia, lea la ua tatou faia se tala faataitai pei o le Vaega Faaupufai o le Faigamalo Agasala lenei, o le latou suafa o le Faatuatua i le Atua. Aua e le mafai ona tatou fai atu Samoa ua tasi aua e le i tasi ai Samoa. na manumalo mamao le HRPP, ia ona o auala la ia, lea na tatou talanoa ai nei, auala piopio ma le faaalatua, lea la e atagia mai ai i uiga faa-Satani i le faigamalo lenei. Lea la tatou te talitonu o lo o faapena ona taitaiina tatou e le faigamalo o tagata piopio, o tagata finale e tele iloa tama ma tina ona faamatala, ae mafai ona faapea mai o tagata soli faavae, soli tulafono ua tatou malamalama ai. Le ala lena na tatou talanoa i le aso ananafi, ona o mea ua uma ona tutupu mai tausaga ua tea, a lea foi ua latou toe aumaia malosi e faapogisa ai pea i tatou. Ae peitai, mea lena ala ona ou fiafia ma ou patipatia pea le agalelei ma le agaalofa o le Atua, ua tele le see i luma o le tatou sa i le tatou agai e faamalamalama le atunuu. Ia le taimi e tatou te maua ai le avanoa tatou te toe palotaina ai se tatou faigamalo, ua tatou iloa lelei le mea ua tupu i le tatou faigamalo pe a taitai e tagata e taua o faigamalo gasala. E manaomia ni faigamalo lelei ma faigamalo manino ma le malamalama. O le faigamalo lea e i ai si o tatou atunuu pele Samoa, o le faigamalo agasala, o le faigamalo e soli faavae, soli tulafono, o le faigamalo na faavae i luga o se faaiuga faasoli faavae, soli tulafono na faia e le Afioga i le tatou Faamasino Sili o lo o i ai i le taimi nei. Lona uiga la a tuu mai se isi itu, e le tatau ona tatou fefefe, na tatou palaai ma tatou le mautonu, ia tatou malamalama lelei, ia tatou fefefe i le Atua. O le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. A faapea o tatou ni tagata o le Atua, ia tatou faaaloalo i Lana amiotonu. Ua afaina le amiotonu o le Atua e ala i le tatou faavae. O le a la le tulaga e i ai tatou nei o le au kerisiano, e tatau pea ona tatou finau ona tatou te alolofa i le Atua. Ia ua tatou iloa le tala i Iesu, ia, o le e tautaua ia au i luma o tagata, ou te tautaua foi ia i luma o finale o lou Tama. Lona uiga, afai tatou te finauina le amiotonu o le Atua, e faapena foi ona tautau e Iesu Keriso tatou i luma o lona Tama, o lea tatou te finauina lana amiotonu. Le a la le mea tatou te palaai ai? Le a la le mea tatou te fefefe ai? Le a le mea nei faapea ai faapenei te ua faaleaga mai oe se se leai. Ioe, e fiu le tagata e faaleaga, e tumau lava le faamasinoga amiotonu a le Atua. Ia, e leai lava se isi e ola pea, e leai foi se isi e soifua pea, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, e leai lava ma se isi e i ai sona faavavau. Ioe, na o le Atua e i ai lona faavavau. E uma lava na e oti, ma e maliu, ma e tapena, ma ki lou ako, ma e maulu totonu o lou pusa oti. Ia na te fefe lava lea i luga se oo ina tau i le mea lea e tatau ona e alu ai, na e alu atu loa lea fai lou faamasinoga. O faamasinoga la, e fai mea nei. Le a le taimi na afaina ai le faavae o Samoa o lea ou te i ai i totonu, lea sa i ai, e le iloa loa lea tali, oi, ua faaseseina foi ia, tai pei o le mea lea na faasese ai foi ia, ia Eva ma Atamu, ua tautuva'i. Pei la o le mea lena la ua tupu nei i le tatou atunuu i le taimi lenei, ua sao faalalalei, ua tautuva'i. Ioe, tua'i atu i o i le Tamaitai Palemia, tua'i mai i tatou Minisita, tua'i mai i le atunuu, tua'i i le au faasalalau. Ia, o le au faasalalau lea e i nei. O le ala ua taua faapena, ona o lea ua auautasi le tiapolo ma ana mailei e faamuta le manuia o Samoa ma ona tagata. A tatou te le tutū faatasi e poloka le tiapolo ma tulei ese, talofa, talofa nai a tatou fanau. Ia, e tapena foi e le Atua nisi. A o lenei taimi, o le tatou laolao lelei. Tele nai mataupu ou te fia fesili i le Afioga i le Taitai Sili. Matua tele lava, ae peitai. Mike, mai si viiga o le Atua, ae lau fesootai atu loa po ua aumai ata tanoa tiasa ma le faaaloalo lava Mike. Le ala umi ma le gaoa. maitaʻi. O oe maui na ia maua le taui. Na ia manua mo ou leaga. Na puapuaga te mo sala. O le viiga lena a le Atua na saunia e le Susuga ia Faavae ia ma nai ona alo, ia le Kirititi Family mai le Ekalesia a le Toe Afio Mai po o le Ekalesia Aso Fitu i lalo o le Kominisi i Madrid. Ia ma o le Ekalesia lea, ia o lo o faapena ona toatele lava ia le alo ma fanau o lenei Ekalesia e taligia tele i viiga o le Atua, aemaise foi o le fiafiaga i le taimi na mafuta ai. Ia o le aiga lena le Susuga ia Faavae ma nai ona alo, ia tau o le Kirititi Family mai le Ekalesia i Madrid, finale o le Ekalesia Aso Fitu toe afio mai. Ia, o lea ua maua mai le tatou sootaga ma le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Atatanoa o le Teisa. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Atatanoa o le Teisa i lenei taeao. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa i lenei vaega o le taeao. Te iloa ua tuleva le taeao, ia, a o le tele lava faaletonu lea i ai i le tulaga o le fesootaiga. Ua le maua ai se, le maua le susuga ia Mike, le maua ia le le afioga foi ia Ainuu, ia e le gata foi i lea lau afioga Toleafoa, o le faaletonu lena o le tatou fesootaiga i Samoa i le taimi lenei. O ke le i faataitaia la nisi telefoni, na o le telefoni lava a le tatou ofisa lea e faafesootai atu i le taimi lenei, a o le taimi foi lenei ua matuai ua faavevesi atoa le lalolagi. Ia ae ui lava i lea, ia e viia le alofa o le Atua lea ua maua mai lou siufofoga i lenei taeao Toleafoa, ia mafai foi i lenei itula o le afiafi na tatou le taeao, ia na tatou fesootai foi, ia e ui lava foi na le vaai atu, ia faapena foi ia le le vaai mai, ia a o le mea sili ma le taua, ia lea ua tatou fesilafai ia i siufofoga i lenei taeao e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamalulu atu ai i le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, e i ai se faaletonu. O le tulaga lea e i ai Samoa i le taimi lenei, na amata mai ai i le 3 aso ua mavae atu, o timuga. Sau ai lava le aso atoa talaatu ananafi, sau ai lava ma nei. Ia, lea foi la ua oo mai i lenei taeao, a ua fai la sina faaletonu tele o le tau i le taeao lenei. Ia, o le tulaga lena i le tilotilo atu i ai, lea ua faaletonu ai le tatou fesootaiga ua le maua ai ia se tatou talanoaga ma le afioga foi lea i le le taumafaiga o le tatou polokalame i lenei foi taeao. Lea ua le maua ai foi ia le fesootaiga, ia le tulaga lava ia lea tatou te faamoemoe i ai, e le uma ai lava le faiaso o le Alii. Lea la ua tatou i ai i le taeao lenei, o le tulaga lena e ui lava la ina le maua mai se ata po o tulaga faapena, ae viia lava le alofa o le Atua. E ui lava foi ina faaletonu pea ia auala o tatou fesootaiga ma tatou auala e tatou te feiloai ai, ia viia pea le alofa o le Atua. O le taimi lenei, o lea toeitiiti lava a ou toe foi mai i le fale analeila ina ua le taunuu le polokalame lea ma le ma le afioga i le Taitai Sili i le taeao analeila. A o lea la lau sau, ae toe sau lava, toe tuli mai lava le teina, fai atu ai lava tanoa faamolemole se i se i faatali laitiiti mai lava toeitiiti lava uma, ia na amata loa lea o le tatou polokalame. O lea la te taunuu mai nei i le maota foi o le Taitai Sili, ia, o lea ua fai mai ia te au, o lea ua i ai le, e i ai le, e i ai le valaau, le mea lea ua alu ai le toeaina i le taeao lenei, ia atonu e i ai se taimi, tali, tali, taliga atu pea mo le taimi lenei, ia ona tatou feiloai ai lea i se taimi, a o le tulaga lena Toleafoa e pei ona i ai le update o le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia i le taeao lenei ma le tatou mafutaga ma le fesootaiga i lenei foi taeao, ia viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. E ui lava foi la ina vaaia le tetele o timuga, talatu ananafi, sau ai ma ananafi, alu atu ai ma lenei aso, ia ae aua ne i pe le faamoemoe. O le tulaga ia e taunuu lava mea uma. Tatou fuafuaina, ia ae pau lava lena i le tulaga o lo o i ai i le taimi lenei, ia ona o le le maua o le fesootaiga i le taimi lenei, ia ma le tele foi o tulaga ua i ai le le uiga foi o le tatou polokalame ma le amataina o le tatou polokalame i le taeao nei, lau Afioga Toleafoa, tainane foi ia le faafofoga mai a le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi i lenei taeao, ae malo le soifua. Ia malo foi le soifua ma le lagi manuia Atatanoa Tesa. Ia, ou te manatu, ia, e le, e te le tau faamalulu mai, o lea ou te talitonu o lo o fai lava ia lau galuega, o lo o faapena ona e, e afina le, e te afio mai Petesa, ia, ona e toe, o fea le mea lea, le mea lea e afio ai le toeaina faamolemole Atanua? O i i Ululoloa. I Ululoloa. O i Ululoloa. Lona uiga e na afio mai i Petesa, ia, na toe afio foi lea oe i Ululoloa. Ia, e le, e te le tau faamalulu mai ia matou, ou te talitonu lava, o lo matou iloa lava o lo o fai lava lou tiute. Pau lava le mea o matou faalogologo atu, ia ua le maua mai foi sau ata i lenei taeao, ia o le mea lena, o lea lava i ou lima lena mea, ioe, ia atonu foi lava e whina le maua mai sau ata i se taimi ae talatalanoa le tesa, ia aua o lea na ou tago siaki ane i luga le Facebook a le vasega Ainuu, ia o la e on mai lava le latou Facebook. Lona uiga la, e le iloa po na o tagata i fafo, ae te iloa po e logo maua mai tatou mai Samoa. Ia ae whina le i nai a tatou sui mai Samoa, ona o te iloa la e timuga. Ia, lona uiga foi la, ua faaletonu mai foi le sau o le sa o le toeaina mai tua, ia e tuli mai le taimi o lana polokalame, ae le afaina, o lea la tatou talatalanoa, lea foi ua maea le malu faaleagaga a tama ma tina matutua, ia e faapena lava ona faamalosia ai pea i tatou i tatou faatuatua moni i le Atua. Talitonu foi lea, ia o lea foi ua tatou fiafia, mataulia foi a talatalanoa, a uma ona momoli mea e matautu sa, ia ona uma foi lea o le aso. O a nisi lagona tatou te mafuta ai, pei a matuu atu loa le malu faaleagaga, ia ua malolosi foi. Ia aua e toatele lava, ia e faamoemoe lava latou i le malu faaletino. Ia, le taimi la nei, ia, lea ua mole le manava i le malu faaletino, a faaleagaga, ia lea lea ua sasao mai le malosi. Se vagana la le tagata e le fia auai i le agaga o le Atua. Ia, le agaga ia o le faamaopoopo, o le faatulaga, ia faapena ona feosiosiai o tatou lagona, ia ma faapena ona tatou faatasi ma fusia i tatou le agaga o le Atua i taea uma pe a maua le tatou avanoa. Ia, tatou talitali ia le fia mai le Afioga i le Taitai Sili i se taimi. A o lea o le a ta amata a talanoa Tesa po o fea o i ai lou finagalo. Ia, manaia lena pei ona e saunoa Toleafoa i lenei foi vaega o le taeao. Ia. I le amatalia foi o le tatou polokalame. Ia, lelei a talanoa Tesa, na gata le ta faasoa i le aso ananafi, e tusa ai foi ma tulaga o vaa ia na omai. Ia, lea la ua manino lena vaega. Lea foi ua manino ia le tatou atunuu. Ia, lea foi ou te iloa ua leai se isi o toe pogisa ua malamalama. Ia, sa ta talanoa foi i le aso ananafi i tulaga foi ia ua toe laga mai ai e vaega nei ia mea sa tutupu foi i le taimi ia e le i fai le faiga palota, i le sau o le o le afina le o le vaega ia e leai ni foliga, ia lea e tau fina le OLP i na taimi. A lea ua tatou iloa nei, ia o latou lava nei lea ua tulai mai, o le faigamalo lava lea o le OLP. Ia, o lea ua tatou vaai nei, o le matua tutu'a o tagata i totonu o le OLP. A, a talanoa e le ni tamai tagata. A, ke ofo i nei tagata i le ʻoʻofu mai ʻofu, ʻofu mamoe, a, a o totonu ua matua luko, a, a. Lea ua tatou vaavaai ai nei, a, i tagata uma ia e le i totonu o le OLP. A lea ua tatou vaavaai ai, lea ua tatou vaavaai i totonu o le tatou faigamalo, lea ua tatou vaavaai i tagata o lo o faapena ona aafia, tagata maualuluga e gata ai le maualuluga finale a a talanoa. Ioe, o le maualuga o maualuga lea ou te talanoa ai, ou te le talanoa faaafaafa, po o te vaega foi lena i lalo ifo o le 40 po o le 30%, o le talanoa i luga i le 80 i luga, tagata i le totonu o le mea lea o le olapi. Lea ua tatou malamalama i le mea na tupu i le vaitaimi o le HRPP i le aumaiga o finale o tala sese fatu e tagata nei. Ona o le a? O le fia tu malo. Ona o le a? O le fia manumalo. Lea la ua tatou vaavaai, taunuu uma lava pepelo a Olapi. Aisea? Le iloa e tatou le misitelio lilo lena i luma o le Atua, e le iloa e tatou po o se auala na fai e le Atua e aumai ai i fafo tagata nei. Le tagata nei ua tatou vaavaai, o lea lava e fai. O le mea sili na ou faafetai ai i le Atua, ua uma ona tapena tagata latou te faafetauia tagata faapenei. Lea ua tatou vaavaai, e le tau faapea o oe Olapi, ua tatou iloa uma lava tagata o le Malo, lea i nei, a, o tagata na o lo o faapena ona lagolagoina e tagata nei tau le Olapi. Lona uiga, lea ua tatou vaai ai nei, a, ia o lea ua nofonofo le atunuu. Ua mataulia e leai se isi o toe sese i ia mea. Se vagana tagata nei e feita foi na ma mai faaleaga tatou, o tagata na o le Olapi. Aua e latou te fiafia e lagolago mea pepelo, lagolago mea na faaseina le atunuu. E ai se tasi o uo foi lea a talanoa ma talanoa i le aso ananafi, lalo e taua le suafa, ia ae se tasi o uo na ma talanoa na ia faamalamalama mai ia te au, sa i ai i totonu o le vaega lea tau o le OLP, sa lotolotoi ai i totonu. Ia ua na sa amata mai lava le mea, fai mai le tala a le, a le, a le tamalii Toleafoa o te ofo, na ou i ai i totonu o le OLP lea. Ma ou vaai ai ma matou mingle faatasi ma tagata, a o tagata e gata ai tagata. A, a lona faamatalaga, o le mea na alu ese ai Toleafoa, ua ou alu ese, e le o le agaga lea sa finau ai i le amataga. A, a ua ese, ua vaai atu lava, ua ese le mea ua agai ai. E tutusa lelei le manatu o si nei tamalii, ia, o se O se uo foi ia te au, o se paaga foi o le, o le, o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O lana tala ia te au, ua toe liliu uma lava le latou aiga. O le latou aiga atoa i Samoa, ua toe liliu uma, ua ese uma ma le, ma le, ma le, ma le fasa. Ua ese uma lava le latou aiga, uso ma tuafafine. Tusa o le latou mau, o lea ua latou malamalama, e matua ese lava le mea na faasese ai latou i le mea nei o le olapi. Ia, sa, o lea na te iloa uma lava tagata i totonu o le olapi. Lea na te faamatala uma mai lava igoa, o igoa o tagata ia e failautusi i totonu o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le Vaega Faaupufai lea, o tagata o lo o galulue faatasi ma Minisita. Faamatala uma lava ia te au a Atatanoa le Tesa. Ioe, fai mai e ofo Toleafoa le loto. A, e le o le agaga lea. Atonu o le toatele foi o tagata sa i ai i le amataga i le taumafai lea e sui le Malo. Sui le Malo, ona o le naunauga o tagata foi nale, ua umi tele na tu mai le Vaega Faaupufai o le HRPP. O le agaga lava lena sa i ai i tagata, se i fai sina suiga. A ua tei nai tagata, a, le sao mai le suiga lea, e latou te le iloaina o le mea lea o le a aumai nei tagata nei fai. A, o le mea lea na mafua ai ona aumai nei tagata na fai. O le isi faamatalaga lea na aumai, a, matua faigata le tamaitai Palemia ona fai se fuafuaga i le aualii ia, a, i le, i le susuga lea ia Laauli, o le afioga ia Olo, o le afioga i le Atiunuu, o lau vaega ia latou a ia, ia, ma le Sui Palemia, ona o le a, ua matuai aafia uma latou i le mea e tasi. A, lona uiga, o le mea lea ua tupu nei, ua matua faigata lava i le tamaitai Palemia. Mea lea foi na, na mafua ai na, na tatou finau ananafi, le a mea le ana popogi ai tatou mo le tatou taitai, le afioga i le tamaitai Palemia, a, ae tuu ia lena anapogi mo afa ma mala faanatura ma le agai i luma aua e leai lava ma se mea. Ae tatou anapopogi i le mai. Mataulia foi le Afioga Paia a le Atua lea tatou te talanoa ai, pe uma lava o le falemai, a, pe uma lava o le falemai, a e mai, e te alu i le falemai, a. A tupu ma loa le mea tonu le tatou atunuu i mea ia ua tutupu mai, e te alu i le agaga o le Atua, e mai ai le faamalologa o le mea o lo o tupu. Lea la tatou te galulue, a, e tatou te le oso solo, e le faapea e te alu atu e kiga lou ulu ae mai ia oe se fualaau o le suka, a, leai. E mai ia oe le Panadol e tau aveese ai le kiga o lou ulu, ia ma suesue atu po o le a le mea ua tupu ia te oe. E faapena le mea lea i taimi nei, e saili e tatou ma le Afioga Paia a le Atua po o le a le tali o nei mea e tutupu mai. A. E te le faapea e te tau faatalitali, ia, o la e tutupu mai lenei mea, ese lava le mea lea e kākā ai le konoseki o le toatele o le atunuu. A, tagata o lo o faapena ona mea ma fai lauga o le talalelei. E le o le finagalo lena o le Atua. A, o le finagalo o le Atua lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua, tuusao lava le fualaau i le mea o lo o tupu mai. A, lona uiga, tuusao le upu i totonu o le Afioga Paia a le Atua, tuutonu lava ia maua ai se tali o se mataupu. Lea la pei e foliga mai o la e mama'i tatou i le suka, a la ua aumai ai fualaau a le toto maualuga. A, a, tusa o lea, lea e safa le atunuu e leai ni tali, a lea e anapopogi le tatou atunuu ia fa, a, ma mafuie, ma lologa, a, ma tsunami. He ese le ma'i lea e ma'i ai le tatou atunuu. E le o ma'i le tatou atunuu i ni mea faapena i lenei taimi. O lo o ma'i le tatou atunuu i le leai o ni tali e aumai e le Tamaitai Palemia. Leai ni tali i mea ia na tatou tolaulau i le aso ananafi, aemaise lava mea ia o tatou vaa ia na aumai faasolitulafono. O lo o aveave pea ma aveave pea, ma o lo o manumalo pea Satani i le tatou atunuu. O fea o i ai tatou? A, fai mai, oi, leaga o le gata na faasoasoaina, a, Lea na faamatala e le Afioga i le Taitai Sili, o fea oe? O le a mea ua e le tali mai ai? Ioe, ua faalogo atu loa siufofoga, ola, ua empty atoa. Ioe, ua le lavalava. O le mea lena lea ua tupu nei a Tatanoa, o lea, o le mafua na ou tilotilo i le tulaga lea, a e alu i le falemai a Tatanoa, a faapea o oe le mai suka, e aumai e le fomai le fualaau o le mai suka ia te oe, ia ma le tui, a, ma, ma le lapataiga ia te oe, pei ona i ai polokalame a le Afioga ia Doctor Toleafoa Leausa, a Tupai foi na le sa mau. A, o lo o faapena ona i ai lana polokalame i luga o le tatou polokalame. E tele atu e talanoa i le fomai, na mai sao lea le fualaau fetaui ma le mea lea e tele atu ai. O le mea lenei, o lea e ese le mai lea e mai ai le tatou atunuu. A o le mea lea ua tupu nei, o la e tatalo i le isi mai. A, la e tatalo i le mai e le i tupu mai. O la e tatalo ia aua ne i oo mai. O le mea lena e pule ai le Atua. A, e pule le Atua i le taimi e oo mai ai lona tosa, e pule le taimi le Atua le taimi e oo mai se mafuie, e pule le Atua. E le pule ai tatou. Ua tatou popole ifo i mea e pule ai le Atua. Tatou popole i le mea o lo o tupu mai ua afaina ai le Atua i totonu o le tatou atunuu. O le a lea? O le tatou faavae ua le savavali ai le tatou Malo a talanoa i le TSA. Le mea lena lea na tatou talanoa i le aso ananafi. A o nei, o nei e te manao e faamalamalama le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i mataupu nei ona o Toleafoa sa talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili. E leai se mea o nei mea ou te talanoa ai, ou te le i fesili i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Lea la na tau agia mai luga o le toeaina i le Aso Sa ia te au, Toleafoa, ia ua i ai ni tatou toe talanoa i na mea. Ioe, maumau le tatou taimi. Ae na ou fai atu i le toeaina, ou te talanoa pea i ai, ona ou te iloa lava e au ia i lou tulaga e fofogaina le atunuu ma avatu le fofoga taumomoni o tama ma tina matutua ma e lagolagoina le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e faaoo atu le latou leo i totonu o le tatou faigamalo e ala i luga o le tatou polokalame. O lea la ua see mai nei i le aso ananafi ua maea atu, a ua see mai foi le mataupu lenei a talanoa i le toe lalaga mai o le maliu o lugalau. Na ou mafaufau lava faapea i lenei taeao, o le a se auala e mafai ai ona ou faamatalaina i le mamalu o le atunuu, aemaise latou lea e faia tala faasese nei, po o le a ni upu se tolu, po o le a ni faaupuga se tolu, po o le a ni pakalafa se tolu e mafai ai ona ou faamatalaina i le mamalu o le atunuu, ia malamalama i le tali a le Afioga i le Taitai Sili, ua uma ona opea i luga o tupega failagi, ua malamalama ai tagata malamalama, a o lo o pogisa ai pea tagata e le fia malamalama i le faamalamalamaga a le Afioga i le Taitai Sili. Ae faafofoga mai a talanoa se tago ae faamalamalama atu le maliu o Luagalau. Tulou lava ia Luagalau ma feoi o le suafa o Luagalau. E le faapea o le a aalo ai le faamatalaga a Toleafoa ona o mea ua uma ona tutupu, ma o lo o aumaia pea e tagata nei e taua o le olapi po o tagata nei na latou faaseea le mamalu o le atunuu. Lea la ua toe foi le toatele o tagata. Ua toe foi lava le toatele o tagata e talanoa, o le faafetai lena e momoli i le Atua. O lo o galue le Atua i lea. Lea la e i ai le uso lea na ma talatalanoa i le aso ananafi. Ma talatalanoa i le umi na ma faasoa, ia o lana tala lena, ua faamalamalamaina mai ia te au i le mea lea na fai e tagata nei, o le faaseseina o latou. Ina iloa loa e latou ua sese le mea ua tupu, toe vili lava latou i latou aiga ma toe faamalamalama lea o uso ma ona tuafafine i Samoa, tatou o ese ma le vaega lea o le fasa, e pepelo uma mea na tatou i ai i totonu, tatou iloa nei le tele o le galuega a le tiapolo sa fai, lea la ua tupu mai ai, ua malepe ai le tatou atunuu i le va o aiga. O le faapuupuuga la lea a talanoa i le case lea a Lugalau. Mataulia, o lea ua toe aumai atoa le vaega lea ma toe faasalalau mai mea uma lava ua uma ona fai i faamasinoga, ua uma ona suesueina, ua uma ona faaataatia lelei e le faamasinoga ma ua finito, ua uma. A lea ua latou toe aumaia foi, ia ma tau lava le Afioga i le Taitai Sili. Te manatua foi a talanoa, o le mataupu lea, o le loia lea o Brenda, a, po o le loia lea o fina lea o Taulapapa, Taulapapa Latu, a, Brenda Latu. O le loia lea, o ia lena sa gafa ma sa avea ma loia a le Malo, po o le loia foi o le Afioga i le Taitai Sili, i le taimi na tupu ai le faalavelave lea ia Luagalau. A, mataulia le faamatalaga a le Afioga i le Taitai Sili, o mea uma ia e faamatala mai, o mea uma lava na sau mai le loia lea. A, O le loia lea, na ia faamatalaina uma lava tala ia, faataitaiga. Le taimi na alu atu ai le tagata lea, lea ua falepuipui, e alu atu e faga le toeaina, ae te manatua pe te manatua a talanoa faamatala lelei e le toeaina le tala lea, a, te i lava ua sau le matagi, i mai lava i le mea lea e te i ai i Ululoloa, i le mea lea e te vili mai ai i le taimi lenei, o lena lea sa ta'i mai e le tama lea le faga nei le Afioga i le Taitai Sili, mo le silafia e le atunuu. Ae te i ua sau le matagi, a, le leai lea o le, a, ua faigata ai, ona toe ta'i faalua mai loa laia lea, a. Fai mai le faamatalaga a le alii lea na alu atu e faga le Afioga i le Taitai Sili, fai mai ua te i au ua fefe, ua magiki ona tino, a. Aua foi, o Tuilaepa, o le taitai faauuina a le Atua. O le taitai faauuina a le Atua. Fai mai le molimau lea na faamatala mai e Brenda la i le Afioga i le Taitai Sili lea na faamatala mai ai tatou i luga o le ea, la e aumau i luga o upega tafailagi, na ta'i mai le faga, te i au faalogo atu le alii lea, ua ese ona lagona. A, ese ona lagona. Te i lea ua tuu. Lea na sau loa lea sau loa tupu le mea lea i finale le Afioga ia ia Lugalau. Sau loa faataunuu ia ia Lugalau. O le mea la e fai lau faamatalaga, o Brenda la, o ia lena e tatau, aua o ia lea e totonu o le loia lea a le FASA, a, loia lea a le pati lea o le FASA. E, e, ioe, leai, mataulia o ia lea sa loia i le taimi na o tulai mai ma, ma avea o ia ma loia, ma loia foi na le sili o le tatou atunuu. O ia lena sa tulai mai i lalo ma sa loia i lalo i le taimi lea na tupu ai le faalavelave lea. O ia la na sa sau uma ma faamatalaga nei. O le mea lena lea ou te fai atu i le FASA pe a faafofoga mai tagata i le FASA, e iloa i i le tou pepelo ma le faaauau pea o le tou pepelo, o sao lava ia Brenda e ave i ai le tou mataupu. Ioe, o ia lena, a, o la e fai ma latou loia i le taimi lenei. O le fesili la a Talanoa, o le a la le mea ua aumai soo ai a lo latou loia le la? La e ma latou mai ai, ona o le a? Ona o le latou taufaavalea o lo o faaauau. A, o le mea na iloa ai le pepelo o tagata nei, o la e saofafai faatasi ma tagata. Tagata nei sa avea ma, ma, ma loia i le taimi lena. Le a la le mea ua le tulai mai le tamaitai loia lea ma faapea mai le atunuu, aua ne i talitonu se isi, a, a o le a le mea lea e fai nei? O la e tuufau lava aua o la e latou te iloa o le matua pepelo o mea lea e fai. A, aua foi mataulia o mea lea e mei nei, e tatau lava la ona afaina ai le tamaitai loia lea pe a faapea o ia lea na, lea na faaautu uma ai mea uma nei. O ia la lea, e tatau ona tali atu o le tala faataitai. Ina ua afaina tatou fanua ma tau ai le igoa o le Taitai Sili i tatou fanua ma fai mai ua faatau e Tuilaepa tatou fanua, tasi lenei mea ia malamalama ai le tatou atunuu. O le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, fesili sao ai ia Fiame, fesili sao ia Fiame aua o ia sa Minisita o Fanua i lena taimi. O le a le tali a Tamaitai Palemia o lo o saogalemu o tatou fanua? Lea foi la ua tauave mai e le Afioga ia Toesulusulu i lenei taimi, o le a le tali a le Afioga i le fetalaiga ia Toesulusulu po o le Afioga i le alii Minisita le Susuga ia Cedric? O le a lana tali? O lo o saogalemu fanua a le atunuu. A o le a le mea lea e faasalalau e le vaega lea? A, lea e faasalalau ma toe faasalalau atu tanoa. O le a, o fea la e talitonu ai le atunuu? E talitonu ia Fiame ma le Minisita o lo o i ai i le taimi nei, pe talitonu i tagata pepelo ma lau faasalalau lea e faia mea nei? Lea foi la ua tatou toe foi atu i tua i le fesili lea. O lea ua toe aumai foi le maliu o lugalau. O ai la e talitonu i ai tatou? Tatou te talitonu i le faaauau o nei pepelo, pe tatou te talitonu ia Brenda lea na avea ma loia? Aua o ia lena e tatau ona tulai mai e tali. Pei foi o Fiame. O Fiame na tulai mai e tali i le aufasa ia ma tagata ia e faasalaulaua mea nei, o la e malu fanua fale. O Fiame o le tatou tamaitai Palemia, o ia o le taitai o le, o le tatou Malo, a o ia foi o le Vaega Faaupufai o le FASA. Lea e omai ai tagata lea e faaleaga le atunuu ma faaleaga le susuga ia Tuilaepa. O nai mea laiti ia Tanoa e tatau ona tatou malamalama ai. Le mea lena e finale a tau mai nei ma mea nei, o lo o faasese, ua malamalama le toatele o tagata a Tanoa. Ae na o tagata ia ua latou aiga lea e maua mai latou fasi pinaki ma latou fasi falaoa i le FASA. Tagata foi na lea ua ola mai ma maua ai latou galuega i le vaega lea. Pau lava na o tagata. A o le toatele o le atunuu a Tanoa, o lea ua malamalama. O lea foi ua e vaai i lau vaega faasalalau ia, e faasalalau fua e lagona le ma ma le masiasi. O le toatele o latou o la e fai ai lava tagata o latou aiga. Sole, ua le lava ea lena. A fai atu lava ua tulou lava, a fai atu lava ua ti ae fai lava. O le mea la lena lea e tupu nei, e faalogo atu lava ua foi lea ua ua leai se penisini ae alu lava le taavale. I le pepelo lea e fai nei. Le mea la lena lea ua fai atu nei, o lea ua toe laga mai ia le maliu o luga lau. Vaai la le isi mea matautia, o lea ua falepuipui le susuga ia King Faipopo. O fea na i ai tagata nei e tau le OLP e omai e puipui si nei uso, si nei uso na matua royal lava i tagata nei. O fea o i ai? O fea o i ai? Lea na toe, toe saunoa lava le susuga ia Malele, tulou lava i si ona suafa matai. Na toe saunoa lava Malele, po o le susuga foi ia King Faipopo, i, i le taimi e le i, e le i alu e faataunuu lana faasalaga, na toe saunoa faapea, ia outou ia le fasa. Le a le mea na tou le omai ai tou te tutū mo le susuga ia Malele? Le a le mea na tou toe tou fai mai ai e toe aumai tou tupe na ave ia Malele i le a lea la ua ua fina le ua fai mai Malele e toe avatu tou tupe. Aisea? Ese le agaga sa i si nei uso. Sa matuai sese lava si nei uso i mea na fai e tagata nei. O fea la ua i ai? O fea e i ai latou tusi ma latou mea? A lea ua falepuipui. Le a mea na le omai ai i le aso o le faamasinoga faapea, o matou nei na mafua ai sau le tama lea. Aisea? Leaga e pepelo uma mea na latou faia. Lea ua falepuipui le mai. Lea ua falepuipui le mai. O lea foi e faapena foi si uso ia Tala Pauga. O le a mea fai faapea ana i alo o le atunuu i tagata nei? O fea la o i ai tagata nei? E fiafia tele latou i faasese na afaina lea o le mamalu o le atunuu. Mea lena le, le, le tatou ia faapea mai, o le a mea a tautala ai Toleafoa ua le mafai ona loka Toleafoa, ae mafai ona loka nai tagata nei. Lea la ua tau atu le tali, leaga e leai se mea o faia e Toleafoa o sese. O la e faamatala e Toleafoa tala sao. A ou alu foi i le faamasinoga, ou te faamatalaina lava tala ia ou te faamatala i luga o polokalame, o mea sasao ma mea faavaea. A o tagata nei, o fea la outou i ai tou te atu e puipui nai uso ia o falepuipui? E a? Aemaise outou ia le au faasalalau, leaga tou mumusu tou te faasalalau mai, aua o le taimi lava, le taimi lava e uma ai le faamasinoga ia le Afioga ia Leala ma le faamasinoga lea le Afioga i le Taitai Sili, le taimi lava, e i ai lava le taimi a le Atua mo outou. Aua ne i faapea outou e le oo atu le toasa a le Atua ia te outou. Toe te fiu e faamalaia ma faleaga Toleafoa le tautala ma toa leai ma sioka se tasi e avesea Toleafoa. Ioe, ia, ia tou iloa ma tou mautinoa, ae a vaai outou foliga ma tou mea o lo o fai nei, e le tauilo lava le silasila a le atunuu. Tatou o, e le gata le tele o taimi tou te lalau ai Toleafoa ma tou faaleaga le Maota o Samoa, o viiga o le Atua, o lo o tou faaleaga i le Atua. A talanoa, a o tautala le mea lea, a, ou te le manao e manumalo Satani ia te au. Ia manumalo pea le agaga o le Atua o le faamagalo, a ia ou tautala pea le agaga o le Atua o le faasao ma le faamalamalama. Lea la ua tatou vaavaai Samoa i le tele o le galuega lea, lea sa taatia mai, ua uma le Faamasinoga Luagalau, o le tamaitai loia o Brenda, o ia lena sa gafa ma aumaia uma faamatalaga nei, lea ua faamatala mai le Afioga i le Taitai Sili, na agai tagata e faga le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, o na na agai i ai. Na le mafai loa ona omai loa faatino ia Luagalau. Le a le latou mea lea e fai nei? Ua latou faua le tala te pei uma le story lea na fafau e Laauli. Lea na fafau e Laauli faatasi ma nisi o Minisita ma Sui Minisita. Lea i totonu o le mataupu lea e faatalitali le atunuu i le mataupu lea na maliu ai Tuaau. O Laauli lea na manino lava i ona saunoaga, o ia lea na valaau ia Samuelu. Ua tu mai Samuelu ma valaau i o i finale i leoleo lea, tulou lava, i leoleo ma tamaitai leoleo, omai, omai se i tatou faia le faufauga. Le faufauga lea a talanoa le TSA, e lea e le i faia le faamasinoga, a lea ua ataata mai luga o upega tafailagi, o lea foi e talitonu ia Toleafoa, o le tama lea na maliu e Ituau, e vatu ai le mau a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, matua le talitonu i se taavale, e talitonu le Maota o Samoa, o le faufauga na maliu ai si atalii lea, tulou. Lea ua faapine mai e Laauli i le mea lea, le faufauga e faapea agai ia te ia. A o faufauga ia. O faufauga ia lea e faatali ai le atunuu ia Fiame, o lo o faatali ai le atunuu i le Loia Sili, O lo o faatali le atunuu i leoleo po o le a le mea o tuaiga maua i Samuelu. O faufauga la ia lea a talanoa, le mea lena e toe faafoi ai tua le tatou tala i le tatou olabi. Ua a la? O le a mea ua fefefe mai totonu e aumai e face? Ia lea lea ua taatia mai. Lea ua faamaasiasi e le Tamaitai Palemia, faamaasiasi ai ma le Sui Palemia, faamaasiasi ai ma le Susuga ia Laauli, ma latou uma o lo o aafia ai le alii lea o Comrade, o lo o faamaasiasi e le mea lea o le olabi ma faasalalauga sese. O le a la le mea ua le fai ai se, o le a le mea ua le fai ai atatanoa, a? O le a le mea ua le fai ai se iuga? E tutusa ma le mea lea ua latou faia o le toe aumai i luga o le maliu o lugalau. Ioe, a lea ua faamatala atu e Toleafoa, ua uma ona tali le Afioga i le Taitai Sili. Afai tou te le i faalogo i le taimi na tali, o luga o upega tafailagi, faasolosolo mai luga polokalame, faalogologo i le taimi e saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, ua uma foi ona fesili Toleafoa. Talu ai ona o lea tou te lagalaga mai, le o maua se avanoa o le Taitai Sili i lenei taimi, lea ua tali atu Toleafoa, e agavaa ona tali Toleafoa, leaga o ia na fesili i le Afioga i le Taitai Sili, ma aumai uma tali nei, lea ua ou tali atu i luma o le mamalu o le atunuu pe a faapea e leaga outou taliga, lea la ua ou leotele atu e faamalamalama ia te outou, tou te fiu tou te lalafi, tou te vaavaai pea ia Toleafoa i aso uma. Aso uma tou te feagai ma le Afioga Paia a le Atua e tau ia, ia outou i luma o Samoa le tou pepelo o lo o faia e le atunuu, ma le tou taufaasee ma le tou faasese lea e fai i le atunuu. Ia, mau mai pea lou nofo, aso uma, tou te tautatala, tou te saunoa, leva na ia Toleafoa e faamatala i le atunuu. Tatou mai i luma e faamalamalama, o luma e faamalamalama. Le a le mea ua toe aumai lea o tolugalau? Ua, ua leai ni mea lelei tou te faia mo le atunuu. Ua leai ni faasalalauga lelei e manuia ai Samoa. Na o mea pepelo ma mea ua uma ona tutupu tou te mai e faa, toe fafaga ai fai, tulou, mafaufau o tagata o le atunuu. E le i valea uma Samoa faamolemole. O le tala lena a Tatanoa, e lea ua toe faatutu atu, a i ai pe a faapea o outou ni tagata popoto, lea ua matou faamalamalama atu le tou faavalevalea, o e fesili ia Brenda, po o le a le mea na tupu. E tali ai mea uma ia ua outou lalaga mai. Lona uiga, o le ola pi lea ua o ese ai tagata, lea lava e sau. Ae vaai, e tuuavanoa pea le Atua e aumai fafo se i oo lava i le taimi e faaputuputu mai outou, ona tuu lea o outou i totonu o le malae lea na fai mai ai Laauli, e tuu i totonu o le malae, ia ona pupula atu lea lea o le moli ia te outou. O le a la le mea lea ua tupu nei? Ua le mafai ona lafi, a, ua aliali mai lava foliga, a o le auleaga o tagata tatalua. O le auleaga o tagata e sao le upu, e faia nei mea. Ioe, a o le fia tagata ma le fia maualuga. Ioe, tatou talanoa i le matagofie o le Atua. Mea la lea, tatou finau pea i aso uma. O aso uma lava ou te tautala ai pe a maua le avanoa. Ou te tali atoa i mea uma ia tou te faia ma faasese le atunuu. Aisea me leaga tali i Toleafoa? Leaga o Toleafoa na talatalanoa mai ma le Afioga i le Taitai Sili, le faatutonu ai le tou taufaaleaga. Lea la ou te tali atu ai, e agavaa Toleafoa e faamatala uma tali nei ua uma ona saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili. Lea na manino mai le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, aua ne i tatou talanoa mua i na mea, ua e fiu e faamalamalama e le malamalama. Sa ou tali i le Taitai Sili la i luga o upega tafailagi, ou te tautala pea i ai, ona ou te iloa o le ma'i lea o lo o faapena lava e le o maua se fofo. A lea ua mama'i, lea ua mama'i ua le mafai ona aumai ni tali, lea ua ma'i le Tamaitai Palemia, lea ua mama'i ana Minisita, lea ua lalafi, ua lalafi ma tau faalogologo po o le a se tala a le Afioga i le Taitai Sili i lea aso ma lea aso. O le a foi e popole mai, o le a foi le mea lea e faatalitali ai Toleafoa se i afio mai le Afioga i le Taitai Sili. E a? Tou te faalogologo i le upu tai, tai, sili. Aua na o mea silisili lava e fai e Tuilaepa mo le amiotonu a le Atua, mo le mamalu o Samoa ma le mamalu o le atunuu i Samoa ma fafo. O mea uma ia e pese mai ai le Afioga i le Taitai Sili, ioe, o lana tapenaga mo le Atua, ia sili uma mea e ave i le Atua. Ioe, faamalosia i tatou, ia tatou iloa ai, tatou te le finau ni mea tatou te iloa o mea faatiapolo, o mea uma ia tatou finau ai, le oki lea o Lugalau po o le maliu o le susuga ia Lugalau, a lea ua tali atu Toleafoa. Ioe, lea ua uma ona fai le faamasinoga, o ai sa loia, o ai sa tu mo Tuilaepa, o ai sa fai ma fofoga taumolimoli o le Malo, o ai sa moliaina tagata nei, o le tamaitai loia ia Brenda. Lona uiga, e tatau ona outou agai ia Brenda. E tatau ia te outou ia o Lapi, a le a le mea na outou le o ai? Leaga o outou uma lava. Ioe, ua a la, ua maua le tou pepelo. Faauiga ai foi oe Atatanoa, ua maua le pepelo. Le a mea ua nofonofo ai Brenda e le sau e, e faamatala aua o ia lena lea sa, sa gafa ma le mataupu lea. Le a foi sa gafa mai foi sa i ai foi le Komesina o Leoleo. O i ai. O i ai. Le a mea ua outou le faaleagaga ai Brenda? Le a mea ua outou le faaleagaga ai Brenda aua o ia lea lea na gafa mea ae tou mai faaleaga le afioga i le Taitai Sili. A o le a le mea a Taitai Sili na fai? O le loia lea lea na tu mo le Taitai Sili. Mea na iloa mai ai faapea outou e mafai ona outou faaseea matou. Tatou o i le Tulafono. Aua o Brenda lea na feagai ma le case lea. O Brenda o le tou loia. Le a le mea ua outou le faaleaga ai? A o le a le mea ua le tali mai le tou loia i le mataupu lea aua o ia sa gafa? E suesueina ai foi lona amiotonu pe sao ana mea ia na finagalo ai. Le a le mea ua outou le faaleagaga ai Brenda? Leaga e tulai mai Brenda fai atu, e sese outou, e sese le tou mea, ma iloa ai outou o le olapi. Mea la na lea e i nei, tou te fia tou te fai mai nai igoa, se lapisi uma na mea, ua malamalama le atunuu, tou te fiu e fai outou tusitusiga ia, e leai ma se isi e talitonu ia te outou, seivagana ai aiga o Minisita ia ma aiga o tagata ia mo le latou pau falaoa i totonu o le Malo. Aua a na le maua se tou pau falaoa, tou te mai foi toe toe faaleaga le Malo. Sao lelei. O le mea moni lava lena a talanoa i le case lea i le susuga ia Lugalau lea ua toe aumai nei. A toe faalogo tatou i le mea lea i luga, aua te, aua ne i toe popole ai se isi. Ioe, maumau le taimi. E le o finau mai tagata nei i se mea e malo ai le tatou atunuu, pe manumalo ai tatou i se mea. E finau lava latou i le mea e matuai le mafai ona alu i luma le tatou atunuu. E finau latou mo le manuia mo latou. E lalafi mai tua i fake pages, a lea ua tatou vaai i foliga. Aua a fai atu nei foliga na ole molia au fai mai ua faia le... Ae, a, e tutusa lelei lava tou tusitusiga ma tou manatu. Fai se tala faataitai i le susuga ia, ia Fina le ia, ia Laauli. Ioe, le a la na o faaaogaina le susuga ia Laauli, matuai atagia lava lenei tagata, matua corrupt lenei tagata. Matua tele auala faaalatua e fai lenei tagata ma ana pisinisi. Ae a le atunuu? Atanoa, e a le atunuu? O ai la Laauli na te faia ai faapea le mamalu o le atunuu, o tupu ma ee o le atunuu? Ae e le se tagata e na te le iloa lona faasinomaga. Fesili mai ia Toleafoa. Le tautala Toleafoa i lana faasinomaga ma lana aiatatau ma lona tagata na tapena. Ioe, afai na tapena oe e le Atua ae te le finau pei o le finau a Toleafoa, talofa ia te oe. Le tapenaga ua uma ona tuu atu ia te oe. Le a mea e ese ai Toleafoa ma outou? Tatou finau, faafetai i luga o le Maota o Samoa viiga o le Atua i tama ma tina o lo o faia faiva o le tatalo o lenei mataupu. Le a mea e fefe ai le tatou latou nei? E mea fefe ai o tagata nei o tagata e lagolagoina le olapi. Aua ana latou le lagolagoina le olapi e tatau ona feosoi mai fafo e pepelo nei mea e fai. A la e nofonofo. Aisea? Leaga o latou o le part o le vaega o le olapi. O latou o lo o faapena ona maua si o latou foi pau falaoa mai le olapi. O ai la le olapi? Ia lea ua tatou vaai nei, o le a la mea ua lalafi ai faapena le olapi? A ua le omai fafo. E na o le pau lava lena. Na le feei lava ma feei, tai pei lava tulou lava, tai pei lava mo le taifau foi lea e ai pau o le taavale. E fiu lava e ai pau o le taavale e le pa. Ioe, na uma molali ai mo tai nifo ae le pa. Tou te fiu e faleaga le tagata o le Atua. Tou te fiu e faleaga le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa. O le sa avea ma taitai, ea, tou te lotu leaga e vai e te le avea outou ma taitai. Ioe, ae a taitai e tulai mai? Tou te loto leaga le tele o le kemiga. Lea foi na saunoa le Afioga ia Fiame ma faamatalaina ia Tuilaepa o le taitai o taitai. Ia ma fai lana faamanuiaga i le aso fanau, e leai se isi taitai. Ae emo ifo le aka. Ua sau i totonu o le Palemene fai mai sei ma le aa. O le a la le mea ua tupu nei? Ua sei sei le aa ua le a la? Lea ua liliu atu le aa. O a fea e sei ai au? Ioe, fai mai, a o le fofola mai o lima, e le tupu lena mea. E leai se mea faapena e tupu. Ae a le tupu a lea ua mana folafola e sei le aa. Sei sei le aa ona fai mai lea, e le tupu lena mea. Le a la le uiga o nei mea a talanoa le tesa? Ia, o lea ua faauma i le mataupu lea luga lau, a tou toe faalogo i ni faamatalaga e uiga i. i le mataupu lea i le maliu o Lugalau, ia lea ua talosaga atu Toleafoa ia i tatou ia o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ma e uma e lagolagoina le taumafaiga a le HRPP aua se manuia o Samoa, aua ne i o tatou popole tele i ai. O lea ua tatou iloa le tali, tulai mai le tamaitai loia ia Brenda e sau e tali tagata nei. E suesueina ai lana amiotonu i le taimi na fai ai le faamasinoga lea, pe afai lava e sao na ia, ua tatau ona sau e tali tagata nei. Tagata nei o le olapi, aua la e na te iloa, aua le latou vaega. Ae a faapea e le sau, lona uiga, e tatau la ona refer sao atu ia te ia le mataupu lea. Leaga lea ua uma ona tali le Afioga i le Taitai Sili. Atanoa, o le a sau faasoa i lea tulaga? Malo, malo faafetai lau Afioga Toleafoa. Ua sa ou i ai foi i tai i le fofogaina o le mataupu lea. I. Lea la e sao ai ia le ia lau saunoaga i lenei taeao Toleafoa. Ou te tilotilo foi lele i le mea lea foi lele o le o le o le o le ofisa a o le Ofisa Sili a le Matagaluega o le Loia Sili a le tatou atunuu. O lona uiga Toleafoa, e leai se mea pepelo, e leai se mea sona le e a foi e a foi o, o sao, o sao tautala ai le, le afioga i le tamaitai Loia Sili. Lona uiga, o le mea lea e tupu nei, na o le pepelo lava le mea lea e foi e kui ai si o tatou atunuu. Leitioa foi la a confuse atoa ia le ia le mataupu lau Afioga Toleafoa. Leitioa a faaseseina le tatou atunuu i le mea ua tupu. Ia, lea la ua manino mai pei ona e tau faamalamalama i lenei taeao i le i le mataupu lea. La e i ai tagata e tuuaia, e i ai tagata e tuuaia. O le faalavelave, na i ai le taimi e sau ai loa na sau loa faapea mai o ai ma fai ma la fai faapea. A o le faalavelave, e ua conspire uma lava nei tagata ia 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 faaseseina le atunuu i le mea sao ma le mea moni na tupu. Lona uiga o lea e conspire uma lava ia ia tagata nei foi lea ia faasese le tatou atunuu, faasese atu ai ma le faamasinoga, sese atu ai ma ana, ma ana faaiuga e fai. Ah. Tulaga lena e tau matau atu lena i ai Toleafoa e pei ona e saunoa i le, i le taeao lenei. E le o se tulaga e tatau ona tupu. Leaga la ua uma ua e manatua foi le tulaga lea Toleafoa. Ua fai lau tautoga i luma o le Atua e te faamaoni i ou tofi ma ou tiute ua tuu i ai, ua tuu atu iā oe. A o fea la le mea lea e tupu mai lea tatou tilotilo uma i ai, e sese uma lava mea a tagata nei lea e fai. Ae faafoliga, faafoliga nei tagata o le, o le finagalo lea o le Atua. And they are conspiring. E faasese le tatou atunuu. Mea tonu lava lena. O le mea la e tatau ona i ai Toleafoa pei ona e saunoa, e tatau ona ave uma tagata nei i le Tulafono. Ave taloka i uta i Taumalala. O le mea lena e tatau ona i ai. Aua e tele aafiaga o latou mea ia ua fai nei. A, tele le aafiaga. They thought o latou ia o tagata o le Tulafono. Lea e o atu e avatu mea sao i luma o le Tulafono. A o le mea la lea lea ua tupu nei. Lea ua tatou faalogo lelei ai, e i ai mea tetele lava mo toe faaletonu ua uma ona fai i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga, all guilty, all guilty le vaega lea. A o le faafoliga lea e tulai mai, e matautia le faafoliga lea e tulai mai. Ioe, e pei o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le matau atu lena i ai i tagata nei, i tagata nei. A, o fea la mea o mai, se o mai la tatou o i le Tulafono. Tatou o lea se i faamatala mea nei. A, manaia le faamatala o mea. Ia na ave la ia, na ave lea o tagata solitulafono i le, i uka i Tanumalala. Ae ave le tagata ia, la e taumafai se, se lelei mo, mo le tatou atunuu ma Samoa. Ave e fesoasoani i le, i le, foi i le, i le tatou Malo. Aua le mea moni lava le mea lea. E tioa, leitioa a faaletonu le tatou atunuu. E oo mai lava i le taimi lenei, tele lava le faaletonu o lo o i ai. A, lea ua tatou vaai nei, o tagata sa taitaia le, le, foi le tatou atunuu, lea ua tulai mai ai le faaletonu lea. A la ua lalafi e i uiga foi lele o latou upu e tautaunoa ai ma tulaga faapena. E la ua aumai e tau taugagā ai le makagā lea lea ua taatia nei i maota. E o le tulaga lena Toleafoa lea e alu i ai lou mafaufau, o lea e te saunoa i le taeao lenei, a o lea foi ou te nofo au ia ma ou tilotilo, o mea uma lava nei e sa oo i ai le mafaufau. Ia, ae sa i ai le manatu, leaga o tagata nei, o tagata foi lea sa fai latou tautoga i le Tusi Paia a le Atua. Le Tusi Paia lea e a foi e a foi e faamemelo i ai ia latou manatu. A faalavelave, ua tele lava le, ese le mea e alu ai le Tusi Paia, ese le mea e alu ai le taufaasese o tagata ma mea faapena lau Afioga Toleafoa ma le faafofoga mai e le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Malo, faafetai Atanua mo le fesoasoani i le tatou mataupu. Ia lena ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Faigofie ia le tali. Mea uma ia e saunoa mai ai i le maliu o lugalau, ia tatou ia e faitauina mea nei, o e fai le vaega lea, e o sao ai ia Brenda, o ia na e aumai ai le tali o mea nei. Aua o le mea moni lava ma le faamaoni, a le aumaia e Brenda se tali o mea nei, ia ua tele foi le failoga fesili i lea foi tamaitai loia. O le mea moni lava lena a talanoa le Tesa. Aua o ia lea, lea na ia, ia faia le, le fina le latou ia na latou faia le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. O lea la, e fiu lava le amioleaga e sola, e tuli, tuli loaina pea. A na le toe aumaia le vaega lea, e le toe tautala atu le foa i le loia lea, ma le mea lea na tupu i lalo o le faleie. Lea la ua toe tau tatala mai ma, o mea e fai e le Agaga o le Atua. Ua te i ua lalaga mai nei mea ua tatou iloa lava e pepelo, ae te i ua lalaga mai e toe faamanatu mai ia tatou le mea na fai e le tamaitai loia lea ma lana fautuaga lea na faataunuu ai i lalo le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie, lea ua afaina ai le tatou atunuu i le soliga o le Faavae. Soli le Tulafono, aua ana faapea e faatino mea na, o le tamaitai loia lea ua le toe loia. Atanoa, ma loia uma i lalo o le faleie nei, ua le toe loia i le taimi nei ua faasala. E leaga le loia e le tatau ona faia se tulaga faapenei. Lea la ua tatou vaavaai uma le mea na faia e Satiu, aua e toatele tagata e molia le mea nei a talanoa, e oo lava i faifeau lea sa i ai, e molia. Tusa po o oe o le faifeau, ua e soli le Tulafono, ua e auai i totonu o le soliga o le Tulafono, o outou uma ai e le maua i le video sa o outou i totonu o le faleie lea, o outou uma ia o tagata soli faavae, soli Tulafono. Ae faalogo mai la oe lea sa e saofai i totonu o le faleie lea, tusa po o ai o oe fai mai o le a le pati kei, ae na e saofai i i ma e lagolagoina, o oe o le tagata ua lagolagoina le soliga o le Faavae ma le soliga o le Tulafono. Le mea lea lava i le taimi nei, o le tamaitai lea o Brenda, o ia lea na faia le operation atoa lea, laua ma le tamaitai Palemia. Le a la le mea lea ua tupu? Na tatou iloa lelei lava le mea na tupu i lena aso, aua o la e mau video ma faamaumauga. O lea la ua toe tulai mai le mataupu lea i le maliu o luga lau, e tutusa lava ma le mea lea. O lea la ua tulai nei le tamaitai fina lea Palemia, tulai le tamaitai lea o Brenda, lea la ua toe aumai le maliu o luga lau, refer loa i ai. Ua uma ona tali le afioga i le Taitai Sili, Brenda, sau e tali pepelo i nei. Ua e suesueina ai oe, aua o oe na e tu mo le case lea a luga lau. O oe sa e tu mo le afioga i le Taitai Sili ma le Malo i le taimi lena. Sa e loia sili, sau e tali. La e ua tali ai Fiame, ma sau Fiame, ma afio mai le Tamaitai Palemia, ma saunoa mai luma o le atunuu, o lo o malu fanua faaleaganuu, ina ua taua e lau olapi ma tagata nei fai mai, ua afaina fanua faale atunuu. Ua uma ona faatau e Tuilaepa. O ai na sau e tali? Na sau lava le afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu o Fiame, a Naomi Mataafa. Sau lava e tali. Aisea? La e fai lona tiute, tali i tagata nei. La la ua tali. Tali Fiame, e le mafai ona tupu se mea faapena. O mea uma ia o lo o saogalemu tatou fanua faaleaganuu. Toe fesili foi le media i le susuga ia le afioga i le sui usufono po o le fetalaiga foi a Toeolesulusulu, ia po o le afioga foi i le Minisita. Toe fesili ai foi i le fesili lava lea e tasi, o le tali mai lena o le afioga, lea foi na te naunau ai ia Palemia ia Toeolesulusulu i le vaega lea o le FASA. Aisea? Tagata e tautala sao. E le alo, tautala mai lava i luga o le sao, o la lava e leai ma se mea o faaletonu i fanua faaleaganuu. Lea la ua tatou vaai atu e tanoa. O le fesili la ia Brenda, o le a maua e le sau ai e tali, a o le a maua tou le o ai ia Brenda e fesili ai e tusa. Manaia foi lea tanoa. E faamata le mafai ona e alu e te fesili ia Brenda faamolemole ata tanoa. A o mea uma lava na e leai se mea e le mafai. Ia. Leai se mea e le mafai. A uma le tatou i. Ia, uma le tatou talanoaga, e alu lea e te fesili ai i le tamaitai loia lea, a, po o le a sana tali mai i le mea lea ua tuaia ai ia finale ia toe aumai ai le maliu o Luagalau, a o ia lea lea sa faia le case atoa lea a le, a le Malo. A, aua a aumai loa lau tali, ia, ona manino foi lea o le atunuu i le taimi nei la, E le o tali le tamaitai lea, aisea? Leaga la na te silafia o le tau faaleaga le mea lea e fai e tagata nei, a ua uma le faamasinoga. Ae afai e te alu atu ae le tali mai le tamaitai o Brenda, ia, o le tele o le latou talaiga o le maliu e ulugalau, o le tele foi le agai o Totoleafoa i le tamaitai loia lea, e vage mai fafo mea nei. E toe mai e fai faamasinoga pe sao ana mea ia na fai. Lea ua tuaia ai e tagata nei le Afioga i le Taitai Sili, e mafua mai o le leai o sona leo a o ia o le tamaitai loia. O lea la na fai atu, afai ua tali le tamaitai Palemia e puipui tala pepelo nei, le a ma ua le tali ai le tamaitai loia sili o le tatou atunuu? Vaavaai la oe i le tele o mea faaalatua ma le corrupt lea e i ai le tatou atunuu. A le a ma ua le tali mai ai? Aua e tali mai loa, faasaga foi le au olapi ia faaleaga. Ioe. Vaavaai i le mea ua fefefe ai tagata i le tele o le tau faaleaga lea i nei. A la na te iloa lelei tagata nei. O le mea la lea Tanoa, e sao lelei le upu, o le laau na fafau e toe tautau ai lava. O le mataupu lea le maliu o Luagalau, e toe reverse sao lava i le tamaitai loia ia Brenda. Ua alagatau foi a Tanoa na e Na e alofa mai i le tatou polokalame ma le mamalu o le au faafofoga, fesiligia tamaitai loia lea i le mea lea e aumai ai pea le maliu o luga lau. Pe faamaonia tala a tagata nei e le faaleaga aua e le pepelo latou tala. Ia, aua e le le o ai latou ua lalo atu e iloa lelei le mea e mafua ona latou le o i ai. Pau lena o le tali o le mea lea i le case lea i luga lau, lea la fai ai pea ma fai mai ai, ua fia tausaga o fai lenei mea. Lea la ua falepuipui nei le susuga ia King Faipopo, o a mea a tagata nei na fai ia King Faipopo? O le a mea na latou le o ia King Faipopo e fesoasoani i le case a King Faipopo pe a faapea e sao latou tala ia na fai ia Lugalau? Pau lava lena o le latou mea lea e fai. O le fia malo lava o lea Samoa, fai mai, ia, e sao le vaega lea, ia alu, ia falepuipui. O le fia, ae fia falepuipui, alu e usitai i le tagata nei. Aua e le taitai malolo le Tulafono ia te outou. O le tagata lava e o lagolago mea pepelo ia e fai e le olapi, e faaali loa foliga luga ma e faamatala mai luga o le video, o taumalala la le faleafu o outou. Mea la na, manaia lava, aua le muga mai lalo i fake, oso mai luga o le video pe afai e te alofa ia Samoa. Afai e te manao e faatalitonu le atunuu i ou tala pepelo ia e fai i luga o le olapi ma le toa olapi, po o ai outou, Omai e faaali mai tou foliga pe afai tou te alolofa ia Samoa. Ae afai tou te le alolofa i le atunuu, fai pea, e maua a outou. A lea ua maua outou. Maua outou i le tamaitai loia ia, ia Brenda. A lea ua maua. E sau loa le tamaitai loia e fai mai sana tala ia te outou. O lena la, e tatou te iloa ai i le leaga o le tou mea lea e fai, le faavaleaga ma le faaseseina ma le faalotoleagaina ma le faaoloataua o le atunuu, tai pei o le mea na fai e le Susuga ia Laauli. Le a le mea tatou vaai ia Laauli? Ia, pei o le mataupu lena ia Lugalau, faamolemole Atanoa, le la ta see. Ia, malo lava le sausaunoa foi ia aua foi tau faapupulaina ma le faamalamalama. Aua o le mea moni lava ia, lea ua uma le faamasinoga. Ua uma le faamasinoga, ae i ai la mea ia i tua lea ua toe lalaga mai. A, e na tatou fesiligia loa lea o tagata ia ua toe lalaga mai mea nei. A, fea tonu lava o i ai le latou talitonuga i le mataupu lea. Aua o le mea moni lava, ia lea ua i ai ia taulelea foi ua maea ona faasalaina e le faamasinoga, ia ona o le mataupu lea. O le latou part foi lea na play i le mea lea, ua uma la le faamasinoga. Lea ua uma foi ona fai le faaiuga. O lona uiga la, e i ai mea ia e tatau ona talanoa ai ma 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 faa... Aua o le mea foi, ona o King Faipopo ia la ua uta i le falepuipui ma lana vaega sa i ai. A o le manaia, o le aumai o tagata nei e aumai e toe faatalanoa lelei, se i aumai tonu lava so latou manatu i le faigamalo lea sa lagolagoina ma tagata sa lagolagoina. Aua lea la ua tigaina ai latou e o e a foi e tali, e tali mataupu lea sa amata e tagata nei. Tatau la ona omai aua e afai le faamatalaga a le vaega lena, lona uiga e tatau foi la na, na, na require ai la le vaega lea e o e, e a foi e, e fai se latou faamatalaga i ai pe sao pe sese. Ia o le tulaga tonu lena e i ai le, e i ai le, le mataupu lea aua lea e saunoa nei lau Afioga Toleafoa, se na taumatala mai ai i le finagalo foi lea o le Afioga ia King Faipopo, e i ai nai mea faapea foi lele o lo o lo o o lo o nānā foi lele e, e le vaega lenei, pei o le, o le vaai atu la i ai ma le faafoliga mai, o lea e, e fia ka'u mai se mea ua na tupu, ma la e latou te iloa. Ia o le faalavelave, ia leaga o lea e tauave lava, e i ai lava le latou loyalty i nai, nai, nai tagata nei. Ae ou te lagona, a faapea e aumai le mea sao ma le mea tonu ma le mea moni, ia, a faapena foi ona tautala tagata nei i le, i le, i le a foi le, i le latou, i le latou iloa i ai, i le mataupu lea. Aua e, o ia tailo i ai, aua o au ia. Ou te iloa Tanoa, o le tali lena o le mataupu, o lou afio oe i le tamaitai loia ia Brenda, ave ai le tatou fesili. Po o le a sona finagalo e pe sao mea ia e fai mai e tagata nei i luga o upega tafailagi. Aua ou te iloa e te fai atu loa faapea mai tamaitai loia, ou te le fia tali i ni tagata e le iloa ni latou foliga. Na e fai loa lea i ai, faafetai tele lava, ae le tali lea ni tagata e le, e le, e le iloa ni latou foliga, ae e tali mai pea la i tusitusiga ia pe sao. Ae a fai mai loa e finale e le mafai ona tali mai, na tuu mai lea avanoa se toe tautala atu ai foi Toleafoa e toe avatu foi le isi angle i ai. Ua iloa atoatoa te sa. Ia tatou o lava e tulituli. Tai pei ia o le tatou tulituliga o Laauli i le case lea. Lea la fa, fa, ua uma la i i le mataupu lea, tatou e agai lava i le mea lea o le faufauga. Le faufauga lea na fai e Laauli ma le alii lea o Comrade, lea ua finale ua molia ai, a lea e faatali Sam. O le mea lea e galo i tagata ia e faalogologo i le case lea, o lea e fai mai latou, o le a le mea o le a kulikuli ai Sam e leai se mea na, e leai se solitulafono a Sam e tusa ma le tulaga nei. A. Faalogo lelei mai lava pu o tou taliga, tulou le faafofogaaga a tama ma tina matutua ma tupu ma ee o le atunuu. Faafofoga lelei mai lava tou taliga. O Samuelu, na fai lana tala e uiga i le, i le finale i le, i si faletua lea na ta'u ai si faletua faipisinisi lea, o ai foi si faletua lea a te tanoa. A, lea na faapea na o atu ma le ala i le taavale. A te te au manatua le suafa o le Mei. Mei. A, na fai lana tala i si faletua lea, fai mai, lea na, lea la ua sue e le, e le faletua lea, e aua e pepelo ana tala ia, lea la ua sue ai. A, E le gata i lana, i lana molimau pepelo, a leaga lea ua taua suafa o tagata. A, o le tasi le, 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 le na mea o lo o faapena ona sue ai ia, leaga lea ua faaulu tagi o tagata. A, ma le isi mea, o la e, e ese mai ma le mea lea. Lona uiga la, e, e, outou ia e faase, fai mai po o le a mea ua sue ai Samuelu, a le, e i ai solitulafono e ese mai ma le case lea, e sue leaga lea ua molia atu e tagata a la ua lafi. Lea ua lafi le alii lea. A. Ou te iloa ana faapea la ou te i Samoa ua leva ona maua ai a tanoa. A. Ua leva ona oloa ma ou alu i le mea lea e i fina le e sue mai le alii lea. I le matua sifi o pepelo ma le molimau pepelo ua safa ai le faafofogaaga a le atunuu. Nai mea laiti faigofie nei, a, e faigofie ona mauaina a tanoa i le tesa. E le faigata ona mauaina le le sui lea pe ana faapea o leaga loa te iloa lea e faalafi e tagata le Malo. O lau foi te iloa le alii lea le tagata le Malo lea e faalafia. Mataulia le mataupu le faafofogaaga le mamalu o le atunuu. O Iugi Atanoa, o Iugi lea na avatu lava ia te oe le mataupu i luga i le 2023 lea ua tea atu. Atanoa lea molimau luga o le tatou video. O au na fai atu ia te oe e te alu e momoli le tatou mataupu. Lea na na maua mai ai le telefoni mai o i sinia, le vaega sinia ia e suesuea mataupu nei, lea na ou talanoa ai i se taimi umi i le vaiaso lea na sosoo ai. Lea ou te le taua suafa o nai leoleo, a lea na ou talanoa ai, ma faamalamalama atu ai a tatou molimau ma suafa o Minisita ia e toalua. O le a le mea na tupu? Ua te'i lava i le tatou faalogo atu o Iuni lea na tapena mai ai i le faufauga lea o le Susuga ia Laauli. Le faufauga lea le susuga ia Laauli lea na amata mai ai Iuni, Iuni, Iulai, Aotuso, Setema, le taimi lea na ala ai ona oso mai i fafo le molimau a Samuelu, ina ua fiu Laauli e ave i totonu e le taliaina e leoleo. Faalogo lelei mai outou se i faamatala atu e Toleafoa ia nofo filemu ai le atunuu i le mea lea tou te faia nei ma tou peloga o le atunuu. Mai le taimi lena, mai le taimi lea na fai ai palota a le au sui Amiko foi na lea talanoa le TSA, le taimi lena lea na oso mai le molimau o le susuga ia Samuelu, ia lea na aumai le Aso Tofi ma le Aso Faraile, lea na taua ai le susuga ia Asiata. Asiata, tulou lava Asiata Vaoliko, ua au ua uma ona fai lau tala ou te le toe foi i tua. Ia, uso, malie lou finagalo ua mention atu lou igoa ona se i faamatala atu pea. Lea na faamatala mai ai le susuga ia Asiata i luga o lana polokalame e le alii pepele o le Sam. Le a la le mea ua tupu i le taimi nei? Lea la na sau i le Aso Faraile na Aso Toonai ma talanoa ma le afioga i le Professor ia Doctor Fualo na avea le mataupu sa tau mai a Fualo ia te au, ia e o nai ona tei e ona le faainisinia lea na taua e le susuga ia Sam. Ia, ua uma ona fesiligia e pepelo Sam, e le i faigaluega e oe le fale inisinia lea. O le uiga lena o lau faamatalaga, i le Aso Toonai na talanoa, Aso Sa loa, taunuu mai loa Molioo ma talanoa ma Molioo i luga o le tatou polokalame, e tetee Molioo e le pepelo o le molimau a Sam. Uma le Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, na ou faalogologo i le polokalame lea mai Niu Sila i Amerika, na mention lava e le tagata lea i Niu Sila, aua o le tasi lena o lapii lea ou te iloa, na mention lava e le tagata lea i le faasalalau la i o i Amerika, faapea, o lea e taumafai e tuu atu le Malo ia vave, ia vave ona pipii mai le Malo i le mataupu nei, manu e le i saesaea i luga o le media. O ai le media lea e refer i ai? O ai le media lea e refer i ai manu e le i saesaea i luga o le media? Tulou le upu saesaea ua faafofoga Samoa. Tasi lava lau faauigaga, o la e fai mai nei ia te au, la e fai mai ia te oe, la e fai mai nei ia NU. Tatou ia o lo o tatou, o la e fai mai ia Molioo, o la e fai mai i le tatou vaega, le tatou mafutaga o le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua. Tasi lava le mea e uiga ai, manua e le i saesaea e le media. Le Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, se taimi faapena, ou te le iloa po o fea o aso na, e oso mai loa ma le afioga i le Sui Palemia ma faapea mai luga, o le a ave le faamuamua i le mataupu lenei. O le a ave i ai le faamuamua a le Malo. Le alii lea Sui Palemia o le tatou atunuu, le alii lea o Tuala Ponifasio. O le a ave ai, uma lona announce mai le fai polokalame lea i o i Amerika, fai mai manua e vave ona pipii. Ae o le uso lea i Amerika, e ese lou fiafia foi ia, e le, e le o le susuga ia, ia, ia Fina lea ia Sua, faafetai, ia, tulou faafetai, Fina lea Tuilaepa faafetai, tulou, mo Fina fai lau tala te le toe foi i tua uso, taua e uso na e te silafia. Ia, ua uma le 2023, faagalo na mea, tatou agai i luma. Le uiga la o lau faamatalaga foi lea a Tatanoa le na faapea mai se tali o se tasi o uso faasalalau i Amerika i le sui lea, tau le taua si ou uo lea leaga e ma te itumalo faatasi. Na faapea lana faamatalaga, aisea, aisea lava le mea e le amata loa i finale i loia Laauli le mataupu. Ua matuai fiafia lava si sui faasalalau lea, faapea, amata loa i loia Laauli le mataupu. Ioe, aua le tau faatalia i le mea lea e fai atu ai le alii lea i Niu Sila, e vave ona papai mai le Malo. O na la, tasi ia na ou faanoanoa i le mea lea, ou faapea, o le matua faigofie ona faauiga le case o le pelo lea. O la e gaugau mai si tusitala lea mai Amerika, ua tatau loa ona amata i le susuga ia Laauli. Aumai ana loia, amata ai loa le mea lea le molimau la lea ua alu i luga o le upega tafailagi ua vevesi. Na oso mai lea i le isi faifeau, e polisi alii lea, te le iloa po o se faifeau, masoa ona faaupuga na fai a Lealailepule, le susuga ia Iafeta. Iafeta o e faalogo mai, leaga lea e mau ia te au video ia na e saunoa ai, le masoa ma le matuia ona tala na fai a Lealailepule. I ni upu e magike ai o tino na fai i luga o upega tafailagi, mafua mai pepelo o tagata nei, ua faaseseina ai le susuga ia Iafeta, tulou a Iafeta, ou te iloa la e te tautala i lou faamaoni, ae te le iloaina o tagata nei ua latou faia faamatalaga, ua faavalea mai ai tatou e oo foi i lau susuga. O le mea la lea ua tupu nei Atatanoa, ae te i ua oso mai ia le Sui Palemia ma faapea mai, o le mataupu lea o le a ave i ai le faamuamua o le atunuu, faamuamua o le tatou Kapeneta, le faamuamua o le tatou Palemene, la ave le mataupu lea e faamuamua. O lona uiga, tuu uma isi mea, ae ave sao ai i totonu le mataupu lea. Lona uiga e tau mai ai, ua pasi le Loia Sili, a, pasi leoleo, pasi Loia Sili, ae suu tonu lava i totonu o le Malo, ave i ai le faamuamua. E fetaui nei ma le tala o le faasalalau lea na fai i Amerika, a, a la lava e fai mai lava si uso lea i Amerika, a le a mea ua le amata e Laauli? A, ae vaai la ia oe ae talanoa i mea na fafau e tagata nei, tulai mai loa le tatou Sui Palemia, fai lana faamatalaga na, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, land mai le molimau a le malamalama. Le susuga ia Tauofe. A, o upu nei e leai totonu o le molimau a Tauofe Toleafoa ua oo mai le malamalama. Ioe, pe a faapea o outou e matau upu, matau upu, matau mo fetalaiga po o a mea e maua e faalele e maua e matau. O upu na Tauofe le lotolotoi i totonu o lana molimau Toleafoa ua oo mai le malamalama. O le a la le mea na tupu? Na na uma lava o Tauofe, sauni loa Toleafoa ma lana tala na fai ia Tauofe, Tauofe, ia o lea e faalogologo mai leoleo i le ta faatatalanoaga. Afai e le o atu leoleo e vaai oe le aso taeao, ou te vili atu i leoleo e o atu e vaai oe. Ioe, leaga o mea sasao ia ia faalogo le mamalu o le atunuu, o mea ia tau o tagata faasalalau e fai le amiotonu. O le a mea na le vili ai tagata nei leoleo e o sao loa i le susuga ia Samuelu? Lea na ona fai atu Tauofe i le, le, le aso sa lava lea tanoa, aso gofua, aso lua, ae sau release mai, ua molia. Ua ave le tagi a le afioga i le alii faipule ia Leala, le hero o le polokalame. Na ou tapena e fai le patu o le, o le molimau a Tauofe, ae taofi mai loa ia au, Toleafoa o la ua i lima o leoleo le mataupu. I le faaaloalo a Toleafoa, e le mafai ona ia toe faia se isi gaioiga, leaga la ua i lima o leoleo. Na ou toe faapea atu foi lea ia, o le a alu atu le part 3 o le tatou mataupu, aua la ua i lima o leoleo le part 2. Ae toe fai atu le part 3, ae toe sau foi ma le tatou Toleafoa, o lea foi ua i lima o leoleo le part 3 o le tatou mataupu. Lea la ua loka ai faapea Toleafoa ua le mafai ona faamatalaina le part 2 ma le part 3 o le pei o le molimau a Tauofe. Le a la le mea ua tupu nei? Vaai le sasao mai le pepelo ma le pepelo, a. Ia lea ua tatou vaavaai nei, te faaauau pea le faamatalaga ia malamalama pea le atunuu, a. Mai le 3 masina lea, a, o le a la le mea ua tupu? Ua fafau, ua fafau. O ai la le faua? O ai le faua mea nei? Ia lea ua tatou iloa, o comrade lea ua tau e Laauli, o le susuga i le, i le leoleo uiina lea o Lio, a, ia ma le isi tamaitai leoleo lea na, lea na, lea na faatea, a, ia, lea tatou vaavaai uma tagata ia latou suafa nei, lea na tau e Laauli fai mai, na ia faailoa ia Fiame, a, na ia faailoa ia Fiame mea nei, a, lea na ou fai atu e 13 lei tagata le mea lea. Ia, e le mafai ona ou taua leaga lea e fai faamasinoga. A o tagata nei, lea ua leva ona faalē i totonu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, lea e malamalama lelei ai Toleafoa i le case lea. Lea la ou te faatagi i le tele o taimi ou te fia faamatalaina, ae le mafai, leaga lea ua... A o le ala na ou tago e faamatala, leaga lea e lalaga mai pea e le Olapi latou faamatalaga sese ia e fai e uiga i le mataupu lea. O fea la ua ave ai sailiga seleni na fai ia Sam? O fea o fai ai? Le a la le mea ua outou agai ai i se isi mataupu ae ua outou le agai mai pea i le mataupu na fai tou sailiga seleni aua lava loia mo Sam? O le loia e tu mo Sam na te iloa uma mea nei, o le matuai lavelavea le Tulafono. O ai la loia ia i totonu o le mataupu lea na fai mai ai o lea ua i lima o loia? Lea fai mai ai outou o lea ua i lima o loia. O ai loia ia i totonu? Aua o le taimi lava e iloa ai e le Tulafono loia nei, ua afaina foi ma loia. A o la ua ou iloa loia. Ua leva ona ou iloa le loia sinia lea i totonu i i, ua leva ona ou iloa le Minisita lea i totonu o le mea nei. La e taatia i totonu o le Maota o Samoa lea e tautala atu. Ae le mafai ona ou faailoaina, leaga lea foi, ua leva foi ona ou iloa Minisita e toalua ia na ou talanoa atu ai, ma la taitoalua ia e mamai. Lea e fasa solo, la e ua iloa e tagata. Leai lava ma se tala Toleafoa o faalauiloaina, o le Tulafono e le mafai seiloga e uma le faamasinoga o mea nei. O le a la ou te faatali e fia fai se tala e uiga i le mea lenei. Le tou tau faavalea lea na fai a Lugalau, lea foi ua agai mai le case lea. A o le a le mea lea e i ai Leala? La e moe lelei le afioga i le hero ia Leala. La e savalivali lelei lava. La le faafeiloai i le mamalu o le atunuu, le tagata e finau i le amiotonu. Aua mea moni lava ma le faamaoni foi lale, ana fai ae leai le molimau a tauofe, ana fai e le mafai ona tatou faaleoa le leo o le atunuu, faapenei ua falepuipui le ala i faiga o le faufauga lenei. A o le a le mea lea ua tupu nei? A lea ua oso e sue se mea e sao ai, fai mai o lea e tau faatauto o latou molimau. O ai e faatautoga? O le taimi lava e faatauto ai latou molimau, aumai luma, o le taimi foi lena e molia ai. E le faatautoa ni molimau faapena. Na o auala faaalatua e mo i mea faapena, e faatauto i luma o le faamasinoga. Mea lea Samoa, ia outou alolofa. Ioe, onosai foi tatou po o a tala a tagata nei e fai i le case lea. Pau mea tatou te faatali ai, po o le a le taimi e tafa ai le finagalo o le tamaitai finale loia sili o le tatou atunuu. Po o le a le taimi e tafa ai le finagalo o le tatou Komesina o Leoleo, lea e faatali tatou. Lea e faatali tatou i se tali mai le tamaitai Palemia. Mea lena lea na ou finau ai, o le a mea e fai nei anapogi mo mafuie ma, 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 ma mea faanatura, ae le fai anapogi aua le tamaitai Palemia ua faulalai i luga o lona mafaufau le tele o nei mataupu ogaoga e le ni tali. O ai e tuaia? Ana alolofa tatou Minisita i le tamaitai Palemia, ua leva ona ave lipoti, leva ona faamalamalama mea uma nei se i tali mai, a o le a mea o le a tali mai tamaitai Palemia lea le gaioi uma tagata nei? Lona uiga la, o le tali lava, o le faamavae uma o latou. Faamavae uma. Le a la na faamavae? Leaga e le mafai ona faataunuuina le manaoga o le atunuu e fia maua ni tali o mea nei. Le ala foi lena ou te luia ai pea ia tatou Taitai Sili faapea foi le Afioga i le Hero ia Leala ma le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo, ou te lui pea i vaiaso ou te talanoa ai. E mau avanoa Toleafoa e faamatala mea nei, leaga lea e talanoa Toleafoa ma Taitai o le atunuu. Lea la ou te fai atu i le taimi nei, o le matua, ua leai se isi mea e alo ai tagata nei. O le case la lea, o le taupulepulega lea na fai. O le mea la lea ua faafofoga mai le Susuga ia Laauli, ua le fefe. A faapea o lea e te taleia le amiotonu le manuia o Samoa, oso i luga o le fua, oso i luga o le faamasinoga. Afai e sao, o le a le mea ua umi ai? Mai le 3 tausaga ua leva ona faaleaga le ala i le mea lea, ma faaleaga, faaleaga i le 3 tausaga, o le a le mea ua faigata ia te outou ona oso i luga o le fua? O le a le mea ua faigata ai ona oso mai fafo Sam? Aisea? O faufauga uma nei a tanoa le Tesa ma le mamalu o le atunuu, lea ua taatia i le Maota. Ioe, o le tuai lava ona faapea mai leoleo ia te au e faamatala, o ka loa faamatala uma mea nei i luma o le mamalu o le atunuu. E le mafai, e le mafai ona ou faia se mea faapea, ou te faaaloalo i le faavae o le tatou atunuu, ou te faaaloalo i le Tulafono, ou te faaaloalo foi i Faamasinoga, ou te faaaloalo i le Komesina o Leoleo, ou te faaaloalo foi i le tamaitai fina le Loia Sili. Ae le mafai ona faaaloalo Toleafoa i le faamatalaina o le mea sao ma le gaoiga ua tatau ona fai le case lea. Atanoa, o lua ia o galuega e fai, mafai ona e oo i le Loia Sili po o le a se tali mai mo le isi o tatou polokalame pe a tusa ai, le a se finagalo. E leai se mea e faafaina ai lena tulaga lau Afioga Toleafoa i le i mataupu ia leaga o mataupu o lea e a foi e talotalo ia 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 le tatou atunuu e fia faalogologo i ai. A o le tulaga lena ua tatau ona fai. Malo. Ia, lelei. E i ai sau faasoa i lea tulaga o le a see taua? E, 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 pau lava lea o le mea o le faanoanoaga tele, taitai nei o le tatou atunuu. O taitai nei e lea e i ai le faamoemoe foi lele latou te aveina le tatou atunuu i le, a, i le, i le lumanai. A, o, o tuaiga taitai la ia tatou te mananao i le lumanai o le tatou atunuu, leai. Ua ai o ka leai aku lau Afioga Toleafoa i ai i le vaega lea. A, Moi. Aua e oo mai e leai se faamatalaga o sao o aumai. A, leai se mea e sao o aumai. A, na o le faalata o le tatou atunuu i le tulaga lea o lo o i ai i le taimi lenei lau Afioga Toleafoa i le mataupu. Ia. Malo. Ia, ou te iloa Tanoa, ua lava ia faamatalaga mo lenei aso. O lea foi e le aso taeao e toe faaauau atu ai ia mataupu ia te manao ia malamalama. E lua tatou mataupu na faamalamalama i le aso ananafi. Ia lea ua nofo fale, ua toatele foi le mamalu o le atunuu ua valaau mai ia te au i le aso ananafi, ma momoli mai le faamalo. Ioe, talofa i nai tagata, ioe, e talanoa mai ma le maligi o loimata, ma le agaga fiafia Toleafoa faafetai. Faafetai tele o matou ia na faaseseina e tagata nei. Ia, o le agaga faafetai lena i le Atua, aua e le o Toleafoa, o le agaga o le Atua o lo o momoli e faaleo atu ai le fofoga o nai tagata o le mamalu o le atunuu, o tama ma tina matutua. Ioe. Ia na tusi mai foi le tasi tama ia te au ma faapea mai, Toleafoa, ua iloa le igoa e tatau ona faaigoa ai le vaega lea i le tatou Malo. Fai atu, o le a? O le igoa e tatau ona faaigoa ai, e tatau ona faapea mai, o le faatuatua i le aisa Samoa ua televave. Ia, ia, fai mai, o le igoa tonu lava lea ua oo mai ia te au Toleafoa, ua uma ona e faamalamalamaina le mataupu. Tasi lava lau faalogo, o le igoa tonu lea e tatau ona faaigoa ai le pati lea. Ia, fai atu loa o le a le igoa? Faatasi ma toeaina mai. O le faatuatua i le aisa Samoa ua televave. Vaai la oe e matua le pusi ma ona felau. E malamalama tupu o le atunuu i le latou faauigaga i le mea lea ua tupu. O le tala fiafia lena a Tatanoa, o tagata na valaau mai i le aso ananafi ma faamatala mai ia te au. Ia, ou fai atu, onosai. Leaga e tatau ona tali Toleafoa, leaga o Toleafoa lea e faatalatalanoaina le Afioga i le Taitai Sili ma le Hero ia Lealailepule, le Failautusi o le Vaega Faaupufai, faapea foi le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Pati. Lea la ou te faatalatalanoaina, ia e tau le toe aumai la toeaiina e tali, lea ua ou tali ai. Ioe, leaga e le mafai ona ou tali i se tali e ese mai ma tali na tali ai toeaiina. E tatau lava ona ou tali i tagata nei i luma o le atunuu. Ia, lea la ua le afio mai le Afioga i le Taitai Sili leaga o lea ua tuatuagia i lenei taeao. Ia, a o lea ua uma ona tapagina lana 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 polokalame i lenei taeao a Tatanoa. Ia, ou te iloa o le a faagata i i. Ia, pei e foliga mai ua tau faaletonu ia te au le polokalame o le toeaina pei o le fia e fia faalogo le atunuu. Ia, ae peitai, a lea ua uma ona ou faamalamalama i le atunuu, a. Ia, o au lea na talatalanoa ma le toeaina, lea ua ou tago e faamatala mea. Ou te le o faamatala ni mea fou. O mea ia na faamatala e le toeaina, lea ua faamalamalama atu i luma, aua o la e faafofoga mai le au, le au ola pepelo ia, a, ma le au koa i mea pepelo. A, e tau lea e tau e NU, o le ola pepelo ma le koa o pepelo. A, e faapea foi taitai ia, e leai se koa o pepelo. A, e na o le king pepelo lea e i ai le susuga ia Laauli ua tatou iloa. Pei o le tulaga lena a talatalanoa le sa, a, a le vave ona faamavae, ia e malepelepe ai i luga i le faamatalaina o latou, o latou mea nei, ia omai e tali mai le atunuu, a, omai i luga o le atunuu. Ia, o le mea lona tolu la, manu e le i uma le ta polokalame a talatalanoa le sa, ia e mafai la ona e oo atu loa ia Fiame, ia ma le susuga ia Laauli, ave ai tatou tusi na e omai i luga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua se i fesili atu ai Toleafoa i mea ia. Ma le ava ma le faaaloalo, ia ma latou uma ia o le fasa. Aemaise lava la laualii ia, fai omai i luga i i, aemaise susuga ia Laauli, ia faapena foi ia le fina le Tamaitai Palemia, ave i ai le tusi, manaomia latou i luma o le fale paepae. Mai se i fesili atu. Lea ua uma ona tatou talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, e le i alo lava fesili atu. Ia lelei. Toleafoa, ua ou lave tala ai foi i lenei taeao. Lea ua uma ona ave i ai le, ia, ia, ia tusi foi e tusa ai foi o le, o le talanoaga muamua. Lea ua uma ona ave i ai le avanoa. Tusa la o le aso 12 o le masina lea na tea atu nei. Lea na, na ave i ai le avanoa i le Afioga ia Laauli. Lea la ua tatou iloa, e leai ma se ma, ua, manatua, leaga lea ou te manatua lelei lava le polokalame lea na fai mai ai, ia, e, e a foi, e le o mai e, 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 e avatu matou e faatalanoa i luga o le polokalame. Lea la ua maua le avanoa. Ae leai, e matuai leai lava se, e, e, se mea faapea mai, leai tatou talanoa i le aso lea, o le taimi lea, tulaga faapena foi lea, e leai se mea. Lona uiga la, e oo foi i lena mea, e oleole ai foi ia, ia, ia tagata o le tatou atunuu. O le mea e tatau ona omai i luga i le, o le invitation, o le, o le invitation a le polokalame lenei o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ae le faapea e pule lava outou i le taimi e invite ai outou, leai. E fou, e fuafua foi lele le faatulagaga o, o mataupu e talanoa i le polokalame, ia ae leai. Na avatu le avanoa, e leai, ua i leai lava, tea mamao le aso, le aso 12 o le masina o Tesema. Lea na tuu e fai ai le tala faatalanoaga, ae leai. E le, e, e le o i ai faapena foi isi faipule o le, o le, o le, o le Malo, e leai lava. Ia o le tulaga lena, sa ave foi le avanoa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ae faalavelave la o le Tamaitai Palemia, la sa sao lava ma manino le faaali mai, ona o le taimi tonu lava lena lea sa i ai i Niu Sila i siaki foi lele o le tino, ia ona o le lē malosi lelei. La la e maua le avanoa lena. A o le isi la vaega lea, ua avatu i ai le avanoa, matua leai lava. Lona uiga la, e maua i le mea foi lea e pupu mai lava, pisa mai lava ia le latou, latou pa, ae matua leai lava ma se isi e fia sau totonu i i tatou, tatou, tatou talanoa ai, leai. E, aua o le mea, o le mea o matou e avatu ia le, ia le invitation ma outou, o omai laia, filifili e outou le aso. Ia, leai se mea faapena o faia. Ia leaga lea e, o lo o manino lava ia te au se, i se tasi foi o polokalame na faapea mai, ia vai e leai lava, e le, e le, e musu foi e omai, fefe e omai, e le o se fefe, e le o se fefe e o atu, ae fika le avanoa. Ia faalavelave ua maua le avanoa, e le fia avea e se isi. E oo mai lava i le aso, ia o le, o lona uiga la, tasi lava taimi o le avanoa. Ae, ae maua pea le avanoa i so o se taimi o le vaiaso. Ia, ona fai ai lea o le tou, tou polokalame. Ia, e le o se, e le o le mea lena e le faasoa e outou, e faasoa e matou. Ia, ia le taimi ma le aso e avanoa ai. Lau Afioga Toleafoa. Malo, ia lea ua malamalama le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. E leai se mea o sese o lau saunoaga Tatanua Tesa. Pau le mea foi na le i ai, ia, o lo o tuu atu lava i ou aao ia le manaoga o le, o le mamalu o le atunuu, aemaise foi le tau faaleoina o latou manatu. Aua o le mea moni lava pei o le taimi lea na faapea mai latou e le, e, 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 e le tuu se avanoa i latou. Manatua le taimi lena a Tatanua, sa ou taumafai lava ia mafai ona manino le atunuu, aua lea ua faaaoga e Laauli ia latou alaleo, ia a o lea ua ofa e tatou le fesoasoani i le Afioga i le Taitai Sili e faaleo ai le latou foi leo i le atunuu. Lea la ua uma ona faaleo, lea ua taatia mai faapea, ia ua maua loa le avanoa ia Toleafoa, ia omai loa. Omai loa i totonu. Ioe. Ioe. Mea na ou fai atu e tou te onosai, leaga e lua side o le story. Ia, lea ua malamalama le atunuu, lea foi ua malamalama le atunuu i outou pepelo, ia omai loa lea se i tuufaatasi. A, ua oo mai le taimi e tipi ai le kikāgia ma ave susunu, a, ia ae faaaoga le saiko. A, a o le faalavelave la, e fai atu le kikāgia ua matua keke'e mai o. A, ua fiu ai se saiko, se sau ta o faatasi. Ia, la la fai mai le kikāgia, se leai, muamua oe. Ae faapea mai le saiko, leaga o oe lea na fai ai le tala, e susunu, sau. Ioe, ua musu la e susunu. O le a la mea ua toe musu ai le kikāgia e susunu? Mai e faataunuu le mavaega, a, mai o e taugamalala. Mea na tatou folafola e o ai Tuilaepa ma le afioga ia Leala. Mai o e taugamalala, la e mea ua outou mumusu ai susunu outou. Ia, o le taui lava ma le mea lava ia outou, e tou te o lava i taugamalala. Ioe, e le, le uma ona avatu le folafolaga a Toleafoa ou te alu atu e ave outou e taloka. E taloka outou i tou mea ua fai i le tatou atunuu. Ia, lea tou te vevesi mai, ia lea foi ou te vevesi atu. Ou te vevesi atu faamatala i le atunuu la e faafofoga mai le Tulafono ma le Faavae o Samoa i tala ia e fai atu. Tatou te finau i luma o le Faavae o le atunuu. Tatou te finau i luma o le Faavae o Samoa. Tatou te le finau i luga o ni outou Tulafono ma ni outou faiga faaalatua. Tatou te finau i luga o le Faavae o Samoa. Lea e finau Toleafoa ma le Maota o Samoa, viiga o le Atua i ona tupu ma ona ee ma ona totolo faitauina ma ona fetu faaao, le paia lasilasi o le Toeaina Sa i so o se fata faitaulaga latou te lagolagoina le amiotonu o le Atua, tatou te fetaui i luga o le Faavae i le taimi tatou te feiloai ai i le Tulafono. Lea, tou te o solo, tou te fiu e faaleaga Toleafoa, e ofu atu lava e Toleafoa le lanu o le HRPP o lo o lotolotoi ai le puipuiga o le Faavae o Samoa. Le ala lena, tou te fiu e tou te lalafi i luma o le Atua, matou te savavali atu lava, e le toe umi le tatou savaliga, le toe 2 tausaga lea e totoe. Ia, o le tala lena Tanoa, a ua faaaloalo atu i lau Afioga i le ata Tanoa, ia fai mai ia oe se ta upu faamavae i le atunuu, a o lea la u tapuai leaga ua tele lau tautala. Ia, faafetai lava i lau Afioga Toleafoa, ia faafetai foi mo le avanoa ua tuu mai. Ia, fai atu ai foi sina matou faamatalaga mai Samoa nei, ia aua foi le tulaga o le tatou polokalame, ia, i lenei foi aso. O lea ua faafofoga foi ia le paia maualuga o le tatou atunuu, tama ma, ma tinā matutua o le polokalame, ia aemaise le polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ia momoli atu ai le faafetai ma le faamalo, ia ona faaavanoa mai o lo outou taimi, lea sa tatou mafuta ai. Faamalulu atu ua faaletonu foi ia tulaga foi o faamatalaga sa fai ma le Taitai Sili i lenei taeao, ia ou te lagona o le a faaauauina le tatou polokalame i se taimi matagofie a fuafua mai e le Atua i luma atu. Ia, a o le tatou polokalame i lenei aso, ia faamalulu atu, o le a foi se upu le tautamalii i lau faafofoga mai, ia lafo i nuu le aiga, ae o lenei taimi, ia, ou te lagona ua maea le tatou polokalame, ia tatou taape ia ma le manuia i lenei aso, ia toe aumai e le Atua se taimi o i luma, mafai foi ona tatou toe feiloai ai, ia aua lava le taumafaiga lava o le tautuaina foi o le tatou atunuu, ia i se ala, i se auala ua foaina mai e le Atua, mafai ona tatou mafuta ai, ia i lenei foi taimi o le aso. Ia, se taumafaiga foi a le Afioga ia Toleafoa, ia ma lenei foi tamalii, lenei foi tagata o le tatou, mo le tatou polokalame, ia faamalulu atu, ia ona se tala ua le tautamalii i lau faafofoga mai. Alofagia e le Atua fuafuaga uma le tatou atunuu i lenei aso. Alofa le Atua i le aso a taeao tatou toe feiloai ai i le fiafia ma le manuia. Ia, o le a foi se tulaga foi o le afio mai ma le afioga ia le Leausa, ia aua le tatou polokalame, ia tatou talosia lena i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae i le tatou atunuu i lenei aso ma le tatou mafutaga, ia alofagia fuafuaga uma o totoe o lenei aso, ia faapena lava ona fesoasoani pea le agaga o le Atua i taumafaiga o le tatou atunuu. Ia, tulaga foi o le, o le, o le polokalame, ia faamalulu atu i le tatou atunuu. E faiaso pea le Atua a tatou feiloai ai i le taeao aena i le aso a taeao, ia ae faamanuia mai ia aao alofa o le Atua i le tatou atunuu i ana fuafuaga uma lava, ia ae faasoifua ia i le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taimi o le aso, ia ae faasoifua ia. Faafetai Atalanoa, ia lea ua e saunoa e fai ma sui o le tatou polokalame, faafetai ai foi le onosai o le mamalu o le atunuu, lena ua faamalulu atu foi Atalanoa Tesa, ia lafo i nuu le aina. Faamanuia le Atua ia te outou lenei aso, a ua uma ona tapena mai foi a tatou talafou mai le Atalanoa Tesa, ia o le a faapena. Mike, ka talafou faamatalanoa please. Ia o le a faapena ona tatou faalogologo ai, ia ma tatou taumavae ai i le viiga o le Atua, a ua maua ma Atalanoa, ia o le a maua foi e fai ma tapenaga aua foi le tatou aso mo le aso a taeao. Malo lava le onosai Mike, mai tatou talafou ma tatou taumavae ai. Faamanuia le Atua lenei aso. Ai lava. God bless. E fiafia lava atu e faatalofa atu i lenei vaega o le taeao o tatou talafou nei, auina atu lea i le lagolago mai a Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Tiotio i Nuuese, Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, le Afioga ia Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, ma le Afioga ia Valai a Felice Ioane ma ona alo i Honolulu i Hawaii, o Vai, a, Vai, o Vailele i Samoa, ia atoa ai ma le afioaga o a, afioaga o Aleipata i Samoa nei. Ua faia nei se faaiuga a le afioaga o Apia e faatulai ese ai se aiga o Malifa ona o le aafia pea o lea aiga i faatauga a ma maua ai pea vailaau ma fualaau faasaina. E le o se taimi muamua lea ua aafia ai lea aiga i le faatauina o vailaau ma fualaau faasaina, aemaise o le toatele o tagata e aafia ai. O le osofaiga i le Aso Faraile na tea nei, na pue ma taofia ai 14 tagata mai latou nei e 14 ma e tulai i le aso 6 o Fepuari 2024. O latou moliaga e 18 tagata sa pueina, peitai na toe tatala i tua a tamaitai e toafa ona o le lē lava o molimau. Ua taofia e le afioaga o Leauvaa le faaauauina o galuega a fega i eleele lea o lo o finau ai nei i tua mai o le 700+ eka o le afioaga o Leauvaa lea ua finau ai o i latou i nei eleele o Leauvaa atoa ai ma eleele o le tele o afioaga e i ai ma le afioaga o Tuanai lea ua toe tuu ai e afega ia Tuanai i nisi tagata o lo o nonofo ai i le 4 masina e tapena ma faaavanoa ai ia fanua o afega o lo o latou faaaoga i le taimi nei. Ua uunaia e le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa ina ia lipotia atu faleoloa ma pisinisi o lo o faatau atu pea a latou oloa i tau maualuluga atu i tau e maualuluga atu i le tau e sili atu i le tau faatulafonoina. Saunoa se tasi o fai faleoloa ua leva o amo e le atunuu le tele o le faaletonu i le taugata o tau o oloa, a o lea faatoa tau gaoioi mai le Matagaluega e tau foia le faafitauli, ae ua tuai ona ua pule saoloto le aufaioloa i le tau o a latou oloa. E le o i ai lava se gaoioiga e tasi a le Malo o faia e foia ai ia le tau maua a le agai pea i luga o le tau o oloa o lo o i ai i Samoa i le taimi nei. E le o toe i ai se alofaga i le faapea mai ua taugata ia tau o pisinisi ma le suauu o lea ua 2 tausaga o fai pea le taua a Lusia ma Ukraine. O le tala faaiu ua faaalia le agaga fiafia ma le faafetai o le Afioga i le Komesina o Leoleo le Tofa ia Auapaau Logoitino Filipo ona o se faaiuga o le a toe tuueseese ai ia le vaega o falepuipui ese foi le vaega a o leoleo e pei ona sa i ai i se taimi e le i mamao atu. O le faaiuga o se tulaga lelei lea mo le auaunaga faaleoleo aemaise i le faatinoga o le auaunaga lautele o falepuipui. O i le taimi nei e faia e leoleo suesuega o moliaga na ave lea i le i soligatulafono e molia ma ave i le faamasinoga. Nai a tatou tala la o tuufaatasia mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, ia manuteleina fuafuaga o lenei aso feiloai foi i le aso a taeao. Faasoifua ia.